Scheiße, ist das hell wieder. Ah! Unten hat verkehrt erschlagen. Dann haut's das wieder doppelt aus, was kann Mensch nicht, alter Schwede. So. So, ein bisschen haben wir noch Pause. Um 8 Uhr hab ich gesagt, fang ich an. Einen schönen guten Morgen einmal miteinander. Ein wenig Kaffeekränzchen, ein bisschen plaudern oder, ja, was soll ich sagen? Ja. Auf meinem eigenen Discord ist grad das große Mitgliedersterben, warum auch immer, ich hab keine Ahnung, entweder sie spielen nimmer Division oder weil ich zu wenig anwesend bin, weil ich einfach die meiste Zeit bei GLV sitz, weil die halt dann spielen, wenn ich auch Zeit hab. Das war eigentlich grad der Grund, warum dass ich gewechselt hab. Ja, lange Rede, kurzer Sinn. Ich weiß nicht, was ich jetzt da so heut mach. Schauen wir mal. Für die englischsprachigen Zuschauer bitte reinschreiben, dann weiß ich, dass ich Englisch auch reden muss. In den Chat, hab ich gemeint. So, was geht denn jetzt da überhaupt? Fahndung. Zipper. Uff, ja. Zipper, Downtown East, okay. Schauen wir mal, dann sehen wir schon. Ja. Wo muss ich denn überhaupt hin? Ich muss ja auf DC. Und dann muss ich mal da her, weil ich brauch zuerst ein gescheites Set zum Farmen und auf die Kacke auch. Oh, ich bin noch gar nicht ganz wach heut. Ungewohnte Zeit für mich. Sicherer Bereich betreten. So, einen sicheren Bereich haben wir schon betreten. So, jetzt muss ich grad da mal ein wenig was umbauen. Sonst, glaub ich, wird das nix. Wo sind wir denn? Da sind wir. In der Kisten, Mann. Rikers üben Vergeltung. Oh. Memento. Memento, immer noch das stärkste Teil im ganzen Spiel, wenn's mich fragst. Da brauchst du nicht konzentrieren, tust du dann die Trophäen einsammeln, da kacken die Overdogs auch ab, ehrlich gesagt. Da musst du überhaupt schauen, was du da machst. Auf wen du zielst, und das brauchst du da so nicht machen. Holomounts, geheimnisvoller Zuschauer, ich seh das. Kaffeekränzchen heute, mal ein bissel plaudern, ein bissel dumm daherreden. Also nicht recht viel anders wie sonst auch, aber. Und jetzt ziehen wir irgendwas an, das, was da auch ein bissel an Bums drauf hat. Schauen wir mal, wo wir da landen. Muss mich erst einmal orientieren, ob das da, ja, Kreuze, ob's da, was da so. So. So, wo haben wir da mit den Werten überhaupt gelandet? 51. Wie geht das? 51? Wenig. Also, da geht noch einer ab. 51, 57, das reicht doch nicht. So, dann haben wir da noch einen. Einmal Mod. Dann ein 120er, das klang die Wolde. So, dann brauchen mer noch einmal Schild, hab ich. Blickgranaten. Was hab ich da noch alles? Also, was hab mer da bei den Werte? 57, 120, das glaub ich, langt gleich zum Farmen. So. Kaufen Sie bei mir und Sie haben alles, was Sie brauchen. Brim, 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 brim. Was haben wir gesagt? Ich brauch jetzt da so einen depperten Kopfgeld-Zipfeleinsatz. Downtown East. Kopfgeld. So, wo ist der Zipper? Da. Muss ich doch da irgendwo haben. Aha. Sollte doch ein Kopfgeldeinsatz sein. In Downtown East, oder bin ich da jetzt falsch dran? Jesus. Hat so einen ausgewichst. Jo. Sollte einer zu mir springen wollen, würde ich ihm empfehlen, zuerst in die Gruppe 1 zu joinen, damit ich ihn in Live-Channel bei mir auf dem Discord ziehen kann, weil, ja, aus gegebenen Anlass kann ich ihn nimmer öffentlich machen. Ah, jetzt geht das auch mal wieder. Das ist aber gut. So, Prioritätsziele, was haben wir da Schönes? Ich muss da mal das da. So, besser ist das. Ich bin jetzt bei Twitch und bei YouTube online. Grad, dass ihr's einmal wisst. Was wollt ich denn jetzt überhaupt vor lauter Blöd? Reise, so, genau, da. Nicht Reise. Da brauch ich den ganzen Schmarrn noch. Und dann, wo bin ich denn? Map muss ich noch. Ahndung. So. Treiben Sie Zipper aus einem Kontrollpunkt in Downtown East heraus. Ja, Kontrollpunkt Downtown East. Da kann er eigentlich grad noch da sitzen. So, Downtown East. Da kommt doch gleich der Loot Goblin. Kriegst da die Tür nicht mehr zu, den hab ich schon länger nimmer gesehen. Oder dabei? Der Scheiß. So. Die machen sich gegenseitig platt. So. Die wollen uns umgehen! Dann mach, dass du da wegkommst! Muss nachladen! Schwer gepanzerter Feind erkannt. Ja, Springer. So. Nur mein Krampf da einsammeln, dass wir den ein wenig Un zu Topp kriegen da den Deiwel. Ja, wo is er denn? Wer denn? Wo denn? Ah, da denn. So. Keiner mehr übrig. On the run. Wie geht's eich, Leute? Ich bin jetzt da live dabei halt. Ganz selten um die Uhrzeit für mich. Wo kemmen's denn jetzt? Registriere zusätzliche Feindkontakte. Grundsätzlich auf der annern Seite, wo ich renn, oder? Ja, war eh klar. Ah, der gehört doch zu mir, ich schieß auf den Falschen, Alter, ich brauch a Brill. Ja? Schießt mir da schon wieder einer ins Kreuz, oder was? Kuckuck. Ah, geht's halt weg, die hupfen da umeinander über das Bankerl drüber, hin und her und auf und nieder. Sollst da net umeinander springen wie so Goaßbächse, sollst auf die da, auf die Gelben da schießen. Ei, ei, ei. Die verkrümeln sich da. Bleibt halt da. Schwer gepanzerter Feind erkannt. Geh halt weg, der steht voll im Weg. Das is auch wieder net der Zipper. Was, wie? Na, da is auch noch einer. So. Doch, jetzt hat's gelangt. Späher abgeschlossen, da hat aber keiner Zipper geheißen. Jetzt versteh. Ja gut, dann hätt ma das soweit. So. Ich glaub, mein Chat is kaputt. Zugang zum Nachschubraum freigeschaltet. Ein Zugang zum Nachschubraum ist freigeschaltet. Ja, da müssen wir auch mal nachschauen, was da so gibt. Halt andere Richtung. Mein Klumpen jetzt wieder einsammeln da. Das einzig Lästige an dem Memento is, dass du ständig die Trophäen da einsammeln musst, dass sich das so rentiert. Muss ich mal schauen, ob mein Kollege da is. Nö. Besti is auch da, die beste Wurzel. So, was gibt's da? Nix Besonderes. Muss ich mal schauen. Wenn ich das net so mach, sondern was sind die Dinger? Oh. Was hat denn der da? Präzision. Wo hat denn die Knieschoner? Weg. Oh. Kommt schon her! Möchtest du von mir? Kaum noch Vorräte. Ich hab kein Wasser mehr, so wie's ausschaut. Musst verdursten, armer Bursch. Wir könnten diese Vorräte. So, jetzt nochmal da zurück. Jetzt brauch ich die anderen Knieschoner, verdammt. Wo sind meine Knieschoner? Mal die anderen eine da, ich glaub, da haut's ein wenig besser ein. Knieschoner. Ja, da hab ich auch noch was, das. Arsch. Also mit dem Set kann kein Mensch was Gescheites bauen. Zumindest war ich noch net draufgekommen. Aegis oder wie's heißt. Sind jetzt die Knieschoner hingekommen, das sind sie auch net. Bin ich jetzt blöd im Kopf? Wie viel bringt denn das da? Ja. Kopfschussschaden, Chance auf kritische Treffer, so hab ich das eigentlich ach noch nie gespielt. Wenn ich jetzt die eine dät, dann geht's mir aber wieder ab. Ich hab doch sicher eine rote gehabt da. Irgendwie verschwinden da Teile. Also, ich bin mir todsicher, dass ich das Grupo Sombra Teil gehabt hab, komplett in Rot. Aber 100 Pro. Is weg. Oder bin ich deppert und seh's net? Hab ich das da? Holster, hab ich sicher das Holster vielleicht. Umbauen. Jetzt wird aber dann wieder, gell? Gibt's doch gar net. Da is. Mal das her. So, wo kommen wir dann hin? Ja, schaut schon besser aus, aber dann hab ich grad 49 Chance. Und jetzt hat er. Gut. Wo sind wir dann da in der Fahndung? Zipper wurde in der Nähe der Union District Area Arena. Prüfen Sie das. Oh Mann. Arena laufen, ja. Hat man das sonst? Bam, badam, badam, ba. Gegner bewachen einen Ort. Hello, hello. Hochexotisch, erotisch. Was macht er jetzt? Ja, heroisch gelangt. Das mag ich jetzt net haben. Laufe das grad wegs dem Ziel da. Das ist die Gelegenheit, mit einem entschlossenen Schlag die Führung der Hyenas auszulöschen. Gehen Sie rein und finden Sie sie. Jeden Einzelnen. So, Memento Waterfall. Wisst net nix Besseres, nix irgendwas so zum Schreiben oder so. Also ein bissel Ansprache hätt oder so. Mir is mein Auto verreckt, das is einmal ganz was anderes. Bin gestern so in die Werkstatt gefahren, weil man denkt, da klebt jetzt ein wenig. Da vorne is der Querlenker am Abend und hinten die Achsen oder die, wie sagt man da, Lenker hinten, ne? Also das is so, wo das Radl aufgehängt is. Die sind durchgerostet, sprich keine Gummipuffer mehr vorhanden. So. Beim freundlichen, die Reparaturkosten waren irgendwo bei 3000, 3600. Und da rentiert sich's tatsächlich nimmer, das Ding zum Reparieren, weil das Geld zeig ich nimmer. Ja, folgedessen scheißt's mir brutal ab, weil jetzt brauch ich e neie Kisten. Das war jetzt überhaupt net der Plan. Jetzt war ich froh, dass ich momentan nix zurückzahlen muss, creditmäßig. Was machst denn du da? Ampelmann. Und das ist dann weniger lustig, muss ich ganz ehrlich sagen. Weil ich hab jetzt ein wenig so geschaut, am Markt ist tatsächlich nicht wirklich was autotechnisch und unter, ja, wenn du Kisten kaufst für, weiß ich nicht, 5.000, 6.000 Euro, dann bin ich genauso weit wie vorher. Da brauch ich eigentlich nix mehr. So. Und alles, was mir so taugt hätt, bin ich irgendwo bei 26.000 gelandet. Und das ist viel Geld, was ich nicht hab. Hä? Jetzt der hingerennt, da kommt er. Haha, geblendigst. Hab ich das jetzt auch erwischt, ja. B, B, W, W. So, gute Frage, was soll ich jetzt da tun, ne? Soll ich das richten? Der Mechaniker meines Vertrauens hat gesagt, das rentiert sich nimmer mehr, weil wenn du jetzt das Geld reinsteckst, ich hab jetzt noch TÜV bis nächstes Jahr Juli oder so in der Richtung. Na, ja, na, nächstes Jahr September, Schmarrn. So. Und ja, wenn ich ihn halt jetzt verkauf, krieg ich noch ein wenig etwas. Nur das Problem ist, gekauft wie gesehen passt nimmer, also das funktioniert nimmer. Jetzt kann ich das praktisch an jeden verzählen, der wo das Ding kaufen möcht, was dem alles fehlt, ne? Jetzt zwickt's mir unter Umständen ei. Weil ich hätt's wahrscheinlich, ich hätt's schon verzählt auch, aber halt nicht unbedingt so genau, weil ich bin ja kein Mechaniker. Aber so wird das aber nicht wirklich was. Ich da ein bissel am Spekulieren, vor allem weiß ich überhaupt nicht, was für Marken oder was für Teile ich kaufen soll, weil das ist irgendwie alles scheiße. Irgendwie alles nicht so das Beste. Bin jetzt irgendwo beim Passat Atego, Artego oder so ähnlich. Nicht Atego. Atron. Atron, glaub ich, heißt der. So. Bin ich hängen geblieben. Weil ich mit meine Kinder auch kein kleines Auto nicht fahren kann, weil einfach, möchtest in Urlaub fahren oder sonst irgendetwas, dann passt nix rein. Wir sind hier im Einkaufszentrum. Hier kommen Sie nicht durch. Bei mir persönlich tät da irgend so ein Polo Größe auch langen, aber mit die Kinder muss ich was Größeres kaufen. So. Weiß ich nicht, was ich da soll. Passt jetzt überhaupt nicht zum Spiel dazu, gell, aber ich mein, Arena kennt eh jeder. Und das Set, was ich anhab, das kennt wahrscheinlich auch jeder. Ist mir halt das Liebste, wenn ich solo lauf, weil mit dem kommst du tatsächlich überall durch, ohne dass du dich recht groß anstrengen musst. Und das passt dann grad für die Reise und für die Späherkrampfzeug da. Was? Wie? Wo denn? Wo is denn der da oben hin? Mö! Schwere Verwundung entdeckt. Hat mer jetzt da zugebombt. Geh mol da drüber, hau mol den e paar uff Goschen da. Da. Was war's da? Division-Schweine, reiß di e wenig zamm, was da. Da. Ein Schatz ist am Ende. Die Lage ist jetzt ernst. So, e bissel mei Zeich eisammeln. Wenn ener en kreativen Vorschlag für mich hätte, gell? Bitte gerne. Also ich weiß net, was ich da soll. Bin da nebenbei aber e bissel so am Spekulieren. Aber mei jetzige Kisten, die hat jetzt so 14 Jahr am Buckel und da beißt's halt net aus. Da irgendwann brauchst du halt einmal was Neues. Wie gesagt, normal dät ich's ja richten. Aber das sind lauter so Sachen, die kannst selber net machen, weil ich kei Hebebühne net hab und dann Teile an sich. Vor allem bei dem Kiwi, was ich hab, ist das wieder saudumm, da musst du wieder ganze Teile kaufen, weil du die Gummipuffer alleins net kriegst, weil die meistens draufpresst, abbiegt, weiß der Teufel was sind. Brauch ich da halt mehr als gedacht. Und somit rentiert sich das nicht, hat er gemeint. Aua. Wo is er denn? Jetzt lauft er weg. Da kommt einer, schau. Komm mal her. Scheiße. Und nu? Ja, da, da, da. Diesel, was geht da unten vor? Diesel, bist du etwa auch tot, du dummer Flachwichser? Na, freilich hat's en Diesel zerlegt. En Diesel hat's zerlegt. Ui, jetzt glaub ich, muss ich mal aufpassen, was da so. Linker Teil der Bühne braucht kein Mensch. Hoppla. Toxine in der Luft übersteigen Grenzwerte. Filter versagen. Na, freilich. Luftfilterfunktion wiederhergestellt. Logisch. Luftqualität akzeptabel. Hallo. Hört zu. Wir haben Teufel im Haus und sie Die haben da net viel ausgehalten. Also steht auf und kämpft. Versteht ihr? Steht auf und kämpft. Wie oft werd ich denn da noch in die falsche Richtung? Jetzt renn ich schon 7 Jahr in die falsche Richtung. Irgendwann kann das mal merken, oder? So, Arena. Let's go party. Toxine in der Luft übersteigen Grenzwerte. Was für Toxine? Wo is jetzt der hiegerennt? Aua! Von hinten zählt net. So. Die hauen alle ab, Alter. Was soll denn das? Bleibt halt einmal da. Ohne ihre Führungsriege werden die Hyenas im Chaos versinken. Ich schicke Teams los, um die Vorräte und Ausrüstung zu sichern, die diese Hunde gehortet haben. Einsatz abgeschlossen. Die Theatersiedlung wird jetzt ruhiger schlafen können. Hat jetzt das hingehaut mit der Reise, ja. Na, Reise, sag ich, Späher. Späheraktivität abgeschlossen. Landung. Wir haben Zipper endlich gefunden. Schalten Sie ihn aus. Fortschritt. Aha. Wo ist der Zipfer? Wahrscheinlich da, oder? Downtown East. Oh. Da ist er, der Zipfer. Adam. So, wo kommen wir jetzt da am besten hin? Hoppla. Oh ja. Hadi, guten Morgen. American History Museum bemannt. Darum müssen wir uns schleunigst kümmern. So. Projekt beendet. Ihr Projekt. Kopfgeldeinsatz hinzugefügt. Das Ziel ist in der Nähe, Sheriff. Ah ja. Hallo? Sitzen wieder alle in der Deckung. Haben Verluste. Die sitzen alle da dahinter, schau hin, zu viert. Ah, zu dritt. Ei, ei, ei. Wo haben wir jetzt da einen? Da ist was. Wo muss ich denn da hin? Eine, oder? Ach ja, genau. Lustig. Na, ich grüße euch, ihr Hübschen. Wo schießt denn der hin? Irgendwie schon entspannt, gell? Hat's mir da auf. Ach ja. Aber jetzt weiß ich euer Meinung immer noch net zu meinem Autoproblem. Irgendwie sind alle in der Arbeit und schauen heimlich, oder? Was macht denn der da? Ach, der Zipper ist auf schwer, Alter. Ah. Ja, mei. Ja, auf schwer. Das ist ja net wirklich schwer. Kannst mich gleich umblasen, pass auf. Dann. Hallo? Ah! Da ist er. Das ist Ihr Ziel. Jetzt geh her, du. Du Zipperlein. Blöd. Was machen wir hier, Schäfer? Was wir tun müssen? Bomben auf ferngesteuerten Autos? Hätten wir eine Legion an Drohnen, wäre das auffällig. Wir sind noch nicht bereit, DC zu infiltrieren. Oh, das war das Späher, Nummer, weiß ich nicht. Hier. Ich weiß, wie Stellvertreterkriege funktionieren, Schäfer. Sie mögen sie nur nicht? Ich mag es nicht, Menschen, besonders Kinder, für Zielübungen zu verwenden. Keine Kinder. Nie Kinder. Wem geben wir dann die Bomben auf den ferngesteuerten Autos? Örtlichen Straßengangs. Die können sie mit allem aufmotzen, was zurückgelassen wurde. Also die Nachrichten sind schon oft der Hammer, was da so abgespielt werden, oder? So. Ziel erledigt. Gute Arbeit. Jo, Ziel erledigt. Späher 5. So, der westliche Teil von DC ist bedroht. Dies könnte der, was? Vorbote einer größeren Operation sein. Wir beobachten feindliche Aktivitäten westlich des Weißen Hauses. Wir müssen diesen Bereich halten. Feindliche Aktivitäten westlich des Weißen Hauses. Okay. Westlich. Nie ohne Seife waschen. So. Was haben wir da für Aktivitäten? Is eh wurscht, wenn man die da. Kann ich eigentlich da oben auch? Oder alles gecleart? Egal. So, dann mal los. Danke, dass Sie uns beschützen, Agent. So. Nix für ungut. Machen wir doch gern. Aha. Is er nackig da gestanden, hast du das gesehen? Hat sich einmal zlegt. Ei, die Löwen. Ah, mit dem Hunter. Oida, das war eine Aufgabe. Weiß Gott, stehsig das drum. Das, wenn's machen musst, ohne dass du irgendeinen, ja, wie soll ich sagen? Ohne dass du irgendeinen Guide angeschaut hast, dauert das vielleicht schon eine Zeit lang, bis du da drauf kommst. Feindlicher Kontrollpunkt in der Nähe. Glaubst du's eh nicht, triff ich wieder nix. Wo ist denn der? Oh, da rennt er. Ich muss hier nachladen. Da ist noch einer. War zumindest einer. Da ist er. Und? Oh. Wer haut mir da von der Seite noch net drauf? Da vorn, oder? Wo ist jetzt der hingerennt? Da ist er. Kommt denn da noch, ist der Herr jetzt da? Mach schnell, ja? Na denn. Sich nähernde Feinde erkannt. Aha, wo kommen die wieder? Ein ganz ein mutiger. Ach, da oben kommen sie. Rennen die umeinander. Ja, halt auf da. Treffen sollt ich jetzt schon was noch, gell? Weil lauter hin. Abgehaut. Ja, wo rennen die umeinander, Alter? Bleibt halt einmal stehen. Ja, genau, das balzt aber auch grad ein. Wiederbeleben. Geht gar net. Wo is er denn? Alter, da drin. Und da war noch irgendwo einer. Ups, Vater! Moin! Moin, Kurt! Is alles in Ordnung bei dir? Jetzt hab ich's grad gelesen. So. Schau doch net über hier. So. Muss ich schauen, ob ich die richtige Tasten erwisch. War das das da? Nee. Weiß. Der Kurt is da, Moment. Muss ich da schnell Werbung machen. Kurt is da vom GGP. Das war dann der da, genau. German Gaming Platoon. Immer wieder gerne. Discord von ihm is bei mir im Kanal. Hab ich's dann doch gefunden. Die Taste. Ja. Ei. Als Fahndung. Geht jetzt da? Warum markiert er mir das? Feindlich, das hat jetzt net Zeit. Wir beobachten feindliche Aktivitäten westlich des Weißen Hauses. Wir müssen den Bereich, feindliche Aktivitäten westlich des Weißen Hauses. Das war doch westlich. Muss ich Kontrollpunkt machen, oder was? Aktivität war ja irgendwas anderes. Ja, egal, machen wir Kontrollpunkt. Ah, die Reise geht mir auf den Zeiger. Musst du so sinnlose Sachen machen? Au weh. Scheiße, Mann! Was? Da is er. Ja, voll eingesprungen, Mann, bist du blöd. Renne! So. Versuch jetzt mal wegzulaufen. Hopp, ebbern annern fest, aber net mich. Ja, genau. Das glaubst du aber aa gut, du. Da hin. Ah, das hab ich schon gemeint. Ich brauch nix. Flex. Ich brauch nix, ich brauch nur Mats, dann muss ich alles zerlegen. Ich hab es. Ah. Da is der Überraschungsangriff. So. Ey, wer schmeißt da? Da is er. Glaubst das eh net. So. Atsch. Verstärkung unterwegs. Wo kommen sie denn? Registriere zusätzliche Feindkontakte. Oh, dann geht jetzt das schon wieder. Na, geht immer noch net. Tü, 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 tü. Was? Geh weg jetzt da. Himmelarsch. Ja, mit Vierer da. Der hat en Tigerschrei getigert. So, jetzt. Jetzt geht's nochmal Vierer da. Jo, ciao. Danke fürs Reinschauen. Schwer gepanzerter Feind erkannt. Fallt mir grad ein, ich hab mei Spezialisierung wieder net umgestellt. Die is ja noch gar net auf Sturmgewehr eingestellt. Mann, bin ich blöd. Was fallt mir da mitten im Spiel ein? So. Ja, erledigt. Aber es hat wieder nix gebracht, oder? Zugang zum Nachschubraum freigeschaltet. Mutprobe brauchen wir aa net. Eintreffende Verstärkungsanforderung. Wer braucht Verstärkung? So. Muss ich mal schnell mal auf die Toilette, ich bin gleich wieder da. I'll be back. Anscheinend scheint's zu laufen. Da. Fahndung. Hat das jetzt Zeit? Ja, das hat Zeit. Okay, gut, dann müssen wir Kontrollpunkt machen. Da haben wir dann den noch. Das dauert eh net so lang. Reiten wir von da aus hin. Verbündete Kämpfer entdeckt. Nightmare. Hab ich aber Angst. Ah ja. Haben wir eh schon eingeloggt. Oscar Gerenlander. Namen umeinander rennen, Alter. So, was nu? Gestern hab ich wieder zufällig einen Streamer zugeschaut, Alter. Es kann net sein, also manche machen sich echt so, wie soll ich sagen, einen Spaß draus, andere fertig zu machen. Der hat die Leut, was bei ihm da zugeschaut haben, dermaßen deppert angeredet von der Seite. Was sind denn jetzt da für Dinger da überhaupt? Da hinten rennt einer? Hä? Was ist das da? Ach so. Ja, wurscht. Ich weiß gar nicht mehr, wie der geheißen hat. Auf alle Fälle, so ein Scheiß dahergeredet, Alter, dass du sagst, ja, gibt's das? Dass der überhaupt von YouTube nicht gesperrt wird oder so. Weil der hat echt, also, ja, wie soll ich das sagen, gell? Der hat echt Sachen abgelassen, die darf ich mir jetzt tatsächlich öffentlich im Stream nicht sagen trauen. Weil man's einfach nicht macht. Der hat die Leut beschimpft aufs Beste, also. Braucht's das, frag ich mich. Aber er hat einen Haufen Follower, einen Haufen Ja, mei. Wenn einer recht an Arsch is, das verkauft sich gut, gell? Scheinbar. Aber ich weiß auch net. Da hab ich lieber net so viel Follower und wenigstens dann gscheite. Die wo jetzt net so drauf aus san, dass se zuschauen können, wie ein Streamer den anderen Zuschauer oder Mitspieler fertig macht. Also, mir gehört das net. Roman, guten Morgen. Is jetzt der hiegerennt? Ja. Verbündete Kämpfer entdeckt. Wieder von hinten. Da kommt einer her, der hergestaxelt, der hat sich angeschleicht. Ich hab's genau gesehen. Wo einer ist, sind auch mehrere. Ja, guten Morgen, Roman. Wo ist denn der? Ich höre ihn laufen, aber wo, da ist er. Sag einmal. Jetzt wieder mal auf die Seiten, die stehen immer im Weg. So. Wo rennt denn der hie? Da. Dann komm her! Ja, genau. Attacke! Am Arsch. So, Späher abgeschlossen. So. Ich weiß auch net, aber das mit den Späher, es ist schon net schlecht, aber die könnten sie irgendwie vielleicht so, ja, so kleine Events einfallen lassen. Das ist ja trotzdem irgendwo immer das Gleiche. Ich glaub, da ging schon mehr. Zugang zum Nachschubraum freigeschaltet. So, wie soll ich denn sagen? Irgend so, mei, das kann die gleiche Map sein, aber dass halt dann anders abläuft als wie so ein kleines Game im Game vielleicht so. War vielleicht bloß. Warte mal. Aber das wird schon wieder zu viel Arbeit sein. Ich weiß net. Unterbrechen Sie die feindlichen Nachschublinien. Aha. Verbündete Kämpfer in der Nähe. Und wo ist der Nachschub? Ein Nachschub. Doch, da. Musst ein bissel nach Westen umgehen, weil sonst zählt er net. Jetzt ist er dann wahrscheinlich weg, wenn ich da hinspringe, oder? Ein bisschen wortkarg heute der Chat, oder sag ich nix? Kann natürlich beides der Fall sein. Ich bin schon wieder voll wie Sau. Bam, bam. 2 Kilometer weit weg. Braucht den Versorgungstrupp. Ist der noch im Gebiet? Ah, scheiße. Bringt mir gar nix. Westlich irgendwo so ein Teil? Nee. Da ist es blöd. Muss jetzt echt was zurücksetzen. Ja. Alle Einstellungen ziehen. Alle Einstellungen. Kontrollpunkte zurücksetzen. Sonst hilft mir das überhaupt nix. Ich brauch da ein paar, die wo da umeinander springen. Gehen wir da um. So, nu? Ah, da haben wir schon den ersten Verdächtigen. Muss ich grad schneller sein. Wenn der da drin ist, dann geht's wieder nimmer. Old guy, old guy. Hello. Alter Mann. Ah, den krieg ich noch, den krieg ich noch, den krieg ich noch. Oder net? Dauert zu lange. Yep. Jetzt da. Da rennen wieder voll vorbei. Oh Mann. Ich brauch das da hinten. Geh weg. Ich brauche. So, jetzt. Ah, da is noch einer. Den hab ich nimmer gesehen. Sich nähernde Feinde erkannt. Wo denn? Wo denn? Wo? Ach, da. Okay. Irgendwo schießt es auf mich. Wo kemmen's denn? Ewig weit weg, oder was? Du Polster, dei Klump da. Hä? Darfst da net einbeiten. Registriere zusätzliche Feindkontakte. Feindlicher Kontrollpunkt wurde entdeckt. So. Ressourcenkonvoi. Leck, wo liegt denn das Zeug? Bin ich da noch richtig? Ah, wahrscheinlich ja grad nimmer, ha? Haben wir wieder 6 Meter? 7 Meter? 19, 20 Meter, hä? Liegt denn der Scheiß? Da musst du, ach, da vorne, schau. Also, mal schauen, ob das Zeit hat. Oh, no. Jupp, hat gezählt. Schön. Bildschirmtracking, da brauch ich net hin und her schalten. Dann braucht man da nochmal so ein Dingens. Das zählt net, oder? Nein. Aber war cool. Aber den schnell. Müsst da mein Ding ein wenig einsetzen. Ja. Ja, mal vollbringen da. Von Feinden bewachter Ort erkannt. Bitte lächeln praktisch. Ja, schau, da rennen sie. So, jetzt wollen wir mal schauen, ob wir uns da anschleichen können. Drei, eins, geht wieder. Hast wen gefunden? Das ist cool. Ich hab ja gefunden. Hat jetzt irgendwie nie funktioniert, doch. Oh. Ah. Aber knapp, hey. So. Großspäher, unterbrechen Sie die feindlichen Nachschublinien. Ja, freilich, gern. Wenn wieder so e Kist, da kommt so e Kisten. Ah, von da umme, oder? Geht noch net derzeit. Schaff ich den noch? Schaff ich noch. Derzeit aa, den schaff ich schon. So. Wo geht's auße? Da geht's auße. Das Datzen is so frieh in der Frieh schon online, Leit. Kaffee trinken. Es ist immer wieder das Gleiche, irgendwie. Oder mal ein anderes Game, das wo so ähnlich ist wie das da. Ah! Oh, die. Sin jetzt aber andere, oder? Ja. Feindlicher Kontrollpunkt. Sich nähernde Feinde erkannt. Registriere zusätzliche Feindkontakte. Wo laaft der hie, Alter? Wahnsinn. So, wieder einen Späher. Was brauchen wir dann da so? Ressourcenkonvoi, schauen wir mal. Fahndung. Ziel. Der Campushändler hat noch wenige Waffen und benötigt Nachschub. Campushändler. Ernsthaft jetzt? Campushändler was verkaufen tun. Jo. Das bring ich dann auch noch zusammen. Wo ist denn der? Da ist er. Da vorne. Ja, da ist er. Vendor. Schön, dass Sie hier sind, Agent. Inventar. Kannst du haben. Kannst du haben, viele Sachen verkaufen. So macht die Arbeit Spaß. 15 muss ich verkaufen, okay. 15. 15 Stück. Gut. Ein gutes Geschäft. Brauch ich nur vier Stück. Aber das werd ich auch noch irgendwo zusammenbringen. Lager. Da hätt ma dann auch ein wenig etwas drin, glaub ich, was ma verkaufen kann. Und da der Shop. Verkauf ich jetzt da noch alles was? Einmal. Oh ja. Mutprobe. Keine Funkgeräte mehr. So, jetzt. Gereicht. Festnetz. Machen Sie sich keine Sorgen über Wanzen. Wir haben jemanden, der sich darum kümmern kann. Späher abgeschlossen. So, jetzt haben wir dann. Also ist das Speer. Er hat eine Hintertür von Shay zu Diamond gebaut. Es ist weniger eine Hintertür als einfach die gleiche Tür. Das war eh schon fertig. Ich hab nach einem Bunker gefragt und sie hat mir und Cal das gleiche Loft verkauft. Meinen Sie, er weiß das? Ach so, da bin ich eh schon wieder up to date. Das passt. Dann gehen wir schnell nochmal wo hin. Doch andersherum, oder? Und da machen wir Speedrun. Alles, was wir wissen, wissen Sie potenziell auch. Also können wir theoretisch alles wissen, was Sie wissen. Und Sie würden wissen, ob Cal wusste, dass die Netzwerke miteinander verbunden waren. Verzeihung, Ned, ich denke nur laut. Sie müssen sich nicht entschuldigen. Sie haben einen guten Punkt. Ich muss mal sehen, ob unsere Analystin ihre alten Fähigkeiten wieder ausgraben kann. Oh. Unbekannt. Sehr schön. Mal ein wenig Licht da, hä? Ja. So, jetzt, was haben wir jetzt da? Das hab ich gestern probiert und da bin ich abgekackt, weil der Server gehängt ist ohne Ende. Es war eigentlich, mal schauen, ob mein Spezl schon da ist, aber ich glaub net. Ja, das ist schon gemeint, der hat gesagt, er kommt um 9. Nö, ist nur der Obstfahrer online. Ist die Kleidung. Gibt's denn da Neues? Irgendwas. Inventar. Muss ich mal da schnell was aufräumen, weil sonst hab ich echt keinen Platz nimmer. Wo ist denn die Kisten? Inventar, was? So. So, schaut doch gut aus. Was haben wir im Postfach? Linker Teil der Bühne. Komm. Liegen. Inventar. Was haben wir da noch? Da haben wir 10 seine Dinger. Optimierungsbehälter. Da haben wir auch noch was. Da noch LMG. Das ist nochmal nicht schlecht gewesen, das Stoner. Aber dann auch. So, jetzt machen wir mal einen auf Zeit. Und zwar das Forschungskrampf da. So, das ist gestern ums Verrecken nicht gegangen. Weil irgendwie hat's da geleckt ohne Ende. Ich hab geschossen, der ist nicht hie worden. Da kannst machen, was du magst. Außerdem bin ich da in dem Ding eh nicht gut, weil ich das nicht oft spiel. Jetzt bin ich am Pentagon gelandet, ich Depp. Ich brauch das Forschungslabor. Also das ist im Pentagon, Mann, bin ich blöd. Und jetzt? Hallo? Schon abgestürzt. Nein! Schon wieder. Ah. Aha. Pling, ping, zack, bumm. So, jetzt ein DARPA-Forschungslabor. Das muss jetzt eigentlich da. Machen wir jetzt aber dann ohne dem. Wo muss denn das? Das ist wurscht wie. Geht auf Zeit, aber steht nirgends, ob ich das jetzt heroisch oder was machen muss, oder? Ne? Ich probier's jetzt. Der Bioreaktor ist unten im DARPA-Labor. Diesmal wissen sie, dass Sie kommen und auch, wo Sie hinwollen. Bereiten Sie sich gut vor. So, auf der Zeit. Heppa. Mark sagt, wir bekommen Besuch. Haltet die Augen offen. Sieht nach einem Fluchtmanöver aus. Sofortige medizinische Hilfe erforderlich. Der Feind hat ihn erwischt. Zivil! Was na? Echo 2, hier Brenner. Oh. Sprengsätze? Gelegt, aber nicht scharf. Echo, Bravo, Charlie, Delta. Spannungsspitze erkannt. Das ist schlecht. Brenners Leute nutzen Strom, um irgendetwas anzutreiben. Passen Sie auf. Angriffsdrohnen erkannt. Feindliche Stürmerdrohne entdeckt. Aktives Stromterminal erkannt. Bringen Sie Isaac in die Nähe, dann sehen wir, ob er den Strom abschalten kann. Beginne Abschaltung. In der Nähe bleiben. Angriffsdrohnen erkannt. Ja, immer wieder gerne. Angriffsdrohnen erkannt. Stromterminal deaktiviert. Sie haben es fast geschafft. Legen Sie das andere Stromterminal lahm. Ja, mache mer. Beginne Abschaltung. In der Nähe bleiben. Angriffsdrohnen erkannt. So, also, der Spast is wieder so ein blöder Hund. Was, lebt der immer noch? Immer sterben. Nu? Aber fertig, oder? Ja. Stromabschaltung beendet. Das hält die Drohnen auf. Ich bin da! Voll ins Schwarze. Feindziele eliminiert. Jo, eliminiert und dann geht's weiter. Reaktor sichern. 10 Minuten. Ja, dann geht ganz gut. Schon wieder in falsche Richtung. Ah. Du brauchst Rollerblader. Reden Sie, Echo 2. Fast geschafft, aber wir müssen alles genau nach Plan machen. Das Zeug ist empfindlich. Verstanden. Brenner, wir halten Sie auf, solange es geht. Ja, macht's das. Und dann geht's auf hier. Wieder mumpeln, 566. Ah ja. Juhu. Greife den Feind an. Feindliche Verteidigerdrohne entdeckt. Jetzt hab ich kaa Munition mehr. Alter, das is a Scheißdreck, Alter. Ah, what the fuck? Mein Kopf! Feind benutzt. Eieiei. Abriegelung läuft. Eingänge versiegelt. Wenn ich diesen Bauplan richtig verstehe, können Sie durch die Lüftung weiter. Freilich, durch die Lüftung. Logisch, mache mer. So, immer wieder Stund renne da. 1, 2, 1, 2, 1, 2. Das schaffe mer auf die Zeit, ich weiß net recht, ob das geht. Aber jetzt wieder mumpeln, ja. Blink. Los, los, los! Bringt ihn auf den Kahn! Ja, du spinnst a wenig da hinten, oder? System unterbrochen. System wieder online. Helipad ist sicher. Wo ist mein Bioreaktor? Auf dem Kahn. Ich schicke ihn jetzt zu Ihnen. Greife Division Agent an. Command, die Division ist hier. Wir greifen an. Entsorgt. Diese Tunnel scheinen auf keinem Plan zu sein. Sie sind vorerst auf sich gestellt. Na los! Schnapp die Arschlöcher! Drohnen gestartet. Torsteuerung geortet. Ein weiterer Agent ist jetzt in Ihrer Gruppe. Jo, Wurschtag, auf geht's, pack mer's, gehn mer, gehn mer. Wurschti. Drohnen unterwegs. Wo ist denn der? Torsteuerung geortet. Tor gestört. Lebensfunktionen kritisch. Vogel in der Luft. Ja, geht schon wieder los, dass er verzögert. Systemfehlfunktion. System reaktiviert. Frachtlader geortet. Lade Lastenaufzug. Command, wir haben das Paket verloren. Alle Einheiten im Bereich eingreifen. Alle anderen zum Helipad. Verstanden. Schwere Verwundung entdeckt. Lebensfunktionen kritisch. Bereiten Sie sich vor. Brenner weiß, dass Sie zum Helipad wollen und er wartet auf Sie. Oh, kommen Sie ran, kommen Sie näher, kommen Sie rein hier, Fahrchips an der Kasse lösen. Setzen Sie sich rein, können Sie rausgucken. So, jetzt geht's aber los hier. 14 Minuten haben wir noch. Es kannt aber zum Schaffen sein, wenn's mir nicht wieder 15 Mal umhaut jetzt. Wenn sie die erschießen lassen, dann ist's ja ganz einfach. Aber gestern haben sie sie einfach nicht erschießen lassen. Sorgt dafür, dass hier keine Luftunterstützung ankommt. Oh, nicht. Yippie. So. Automatische Geschütze erkannt. Es steht ein Hubschrauber bereit, der den Bioreaktor bergen kann. Sichern Sie den Bereich und geben Sie dann ein Signal. Ich schick sie jetzt los. Sofortige medizinische Hilfe erforderlich. Agent außer Gefecht. Bin festgenagelt! Meine Weste wird geschreddert! Ziel wurde getroffen. Hier ist wer! Sie können nicht mehr weg. Duftbombe im Anflug. Gesichtet. Ziel ausgeschaltet. Feind im Visier. Mörser, jetzt! Mörser, jetzt! Nein! Hat's en aber zerlegt, gell? Jesus, Jesus, na. Den oan no, den oan no, den oan no, den oan no. Gut. Jo. Jetzt die Leuchtrakete. Leuchten, Rakete, Bums, zack, peng und passt. No? 17? Ja, das laaft da no ganze Minuten nach, Alter. Ah, die Zeit stoppt net, Meister. Also. Ah, das is a Gschisse. Ja, dann, also, wenn man's da schießen kann, geht das ganz einfach. So, jetzt muss ich mal schnell en Break machen, ich muss mei Frau anrufen. Ich komm gleich wieder. So, bin ich wieder da. Jo. So, der Lazi, Wurschtdoc, komm zu mir in den Channel, bitte. Hupf einmal, wo hupfst denn hin? Kannst bei GLV in Live-Walzen-Channel springen, bittschön. Da hab ich gesehen, du hast zwar Twitch an, also hörst mir, aber das ist brutal zeitversetzt. Boah, wo geht's denn jetzt wieder hin? Ah, ich muss aber, wo muss ich hin? Washington DC. Procode 82. Hallo. Jetzt is er da. Kannst du was sagen? Ja. Check, check, test, test. Check, check, test, test. Servus erscht einmal. Hat das bei dir jetzt zählt oder müssen wir's nochmal laufen? Nee, alles gut, alles gut. Hat zählt, alles gut. Procode, ja, heit hat's besseres Internet, weil gestern is mer abgekackt ohne Ende und wie mer gesehen hat, komm ich dann auch auf Anhieb durch. Aber gestern hab ich einen auf die Birn gedengelt und geschossen und der hat sich gar nicht gerührt und 10 Minuten später ist er dann umgefallen. Aber der Schaden bei mir hat gleich zählt. Also das war gestern echt ein, weiß auch nicht. Vielen Dank an Vodafone. Die haben da Störung gehabt. Bei mir ist die Realschule in der Nähe und wenn die da EDV-Stunde haben und dann ist der Knotenpunkt, wo ich auch mit drin häng, wahrscheinlich überlastet. Kann ma ganz gut vorstellen, weil ansonsten funktioniert das eigentlich ganz gut. So, Wurschti, was müssen wir machen? Fühl dich frei. Du wolltest Waffen testen, Ausrüstung testen? Ja, ich hab jetzt halt die Fahndung schon durchgespielt, also da bin ich soweit wieder up to date. Dann hab ich Projekte, hätt ich noch ein paar da. SAD-Anforderung. Ja, das haben wir jetzt auch gespendet. Wir können die, ich weiß nicht, hast du die von Rouge Gold und von die anderen, von DJ Tickle, die Zeitteile schon alle? Ja, ja, den Mist hab ich schon. Aber können wir gerne machen. Ja, ich hab's auch schon, ich hab's schon. Das geht nicht weg. Also wenn's das machst, ist da noch irgendwas? Tidal Basin, Zeit, mach ma. Geil. Tidal Basin. Auf geht's. Auf 30 Minuten schaffen wir das. Ja, natürlich. Natürlich. Passt. So, meine Frau decken's grad wieder ein mit Arbeit. So. Ja, spielen wir das jetzt auf historisch oder spielen wir's auf herausfordernd? Wie du möchtest. Ja, das ist egal, oder? Mir ist das wurscht. Dann spielen wir's auf historisch. Weil legendär ist ein bissel arg. Naja, hätten wir das Wöchentliche gleich. Ja. Was, legendär oder was? Ja, aber in 30 Minuten ist schon knackig. Bin froh, wenn ich das legendär überhaupt 2,50 Meter schaff. Genau. Weil da haben wir dann eine Sterbesendung, glaub ich. Die Explosion wird einen Einsturz verursachen, der Sie direkt in die Basis bringt. So. Affekränzchen. Und yippie. Die ersten 40 Minuten schon wieder am Arsch. Ah, 40 Sekunden. Oh, ich hab kee Kugeln nicht eingesammelt, die Vollheinz. Gleich. Aua. Ich schleich mich schon mal zum Ausgang. Was? Wie? Wo? Wer? Aua. Ah, da, jetzt keine Munition, jetzt regt's mir dann auf. Scheiße. Und das auf Zeit. Brauch Kugeln. Aua. Aua, aua, aua. Ah, das bist du. Ich hab keine Lebensfunktion mehr. Boah. Ja, schießt's mir auf, ihr habt schon recht. Au, au, au. Da, wo ist die Kiste? Da ist die Kiste. Fünf Kugeln noch. Ah. Das langt doch. Na, locker. Jetzt schmeißen wir mit Wattelbällchen. Verschlüsselte Signalquelle entdeckt. Klingt vielversprechend. Vielleicht können wir so Ihren Funkverkehr anzapfen. Sofortige medizinische Hilfe erforderlich. Bei mir schreit aber sofortige medizinische Hilfe, Dings, weißt schon? Ja. Ich brauch alle 5 Minuten ein Pflaster. So. Nicht auf die Wunde, bickt's mir's aufs Mai. Ah, hinter mir is ach irgendwas, oder? Oh. Ja. Ah, da hat noch einer. Tolle Show. Oh, was machst du denn hier? Ein Medi. Versteckt sich einer. Da, verblute. Der lauft wie e Goaß, schau dir das an. Bleib halt einmal stehen, Mensch. So. Like Hold Action. Suchen Sie ein Terminal und verbinden Sie es mit ISAC. Suche ein Terminal. 30 Minuten is schon e weng knapp, oder? Is recht lang, die ganze Mission da. Sorgen Sie dafür, dass keiner dieser Vögel abhebt. Ja, die sind aber gut in der Zeit, glaub ich. Das passt. Ich hab keine Ahnung. Die Container sind bereit für die Aufnahme. Wo bleiben die Helis? Auf Zeit mag ich normalerweise überhaupt nicht gern spielen. Aber die haben diesmal die Zeiten sehr entspannt gewählt. Also da gab's schon knackigere, wo, ich glaub, bei der letzten war das. Ja, eine war dabei, da bist du allein überhaupt nicht durchgekommen, oder ganz, ganz schwierig. Naja, die hatten den Regierungsbunker mal so ein bisschen beschissen gelegt. Und wenn die am Ende dann noch mal ihren Dialog da ablässt, ja, da hängt die schon mal hinterher, ja. Oh, der bombt mir da zu, hey. Kann nicht sein. Der schießt mir da auf den Kopf. Aua. Das tat doch weh. Jetzt mag ich nimmer. Muss ich mich bewegen. Oh, schlechte Idee gewesen. Am Arsch. War ganz schlechte Idee. Wo krabbelt denn der hin? So. Aua. Hast du mal so Reanimations-Hive-Dingsbums, Teilchen? Nee, leider nicht. Ah, scheiße. Warte mal, aber das kann ich gleich ändern. Einen Moment. Ja, bamm mal hier nicht rum. Entspannen Sie sich. Ich geh langsam sterben. Jo. Oh, jetzt. Boah, scheiße, sagt er. Ah, kaputt. Wyvern, die Helis sind außer Gefecht. Wie zum Teufel konnte das passieren? Wir müssen das in den Griff kriegen, sofort. Ah. Kümmern Sie sich persönlich darum. Verstanden. Ja, schon wieder. Wo ist denn der gestanden, Alter? Hinter mir. Ah. Soll der Scheiß, echt. Kein Lebenszeichen bei Agent. Ich bin tot. Nicht sterben. Oh. Nein. Scheiße. Ja, muss ich mir mal was Brutaleres anziehen. Ah, was Brutaleres. Ja, genau, da starten wir aber nochmal von vorn, gell? Weil sonst haut das nicht hin. Mal zurück. Geht das? Nee, ich glaub, das ist ja der Anfang, ne? Naja, aber trotzdem, die Zeit läuft. Das ist nicht gut. Nochmal zurück ins Dings. Weiße Haus springen und dann nochmal von vorne anfangen. Weil so wird das nix. Haben wir schon 6 Minuten verloren, das geht hinten brutal ab. Ach so, ja. Das geht hinten total ab. Ich hab keine Munition. Hab ich keine Munition? Hm? Wo geht das jetzt überhaupt? Ach so, weil das eine Direktive ist, die bei mir auf der Karte ist. Ach so. Wahrscheinlich Ah, toll. Ich bin aber auf deiner Karte, richtig? Ja, ja, schon. Ja, Bug Vision. Warte mal, ich wechsel mal eben. Ich komm gleich wieder in die Gruppe. Einen Moment. Das ist doch ein Scheiß, echt. Ja, ja. Oh Mann. Oh. Die Zeit, ah, jetzt nimmer. Jetzt hat's aus. Ja, jetzt hat er's gerissen. Zivilisten in Gefahr. So. Doch auf Herausforderer, ne? Nee. Hinkriegen. Kann ma das jetzt Invasion überhaupt spielen? Alle, geht schon, gell? Is ja gange, Zeit is ja gelaufen. Ja, müsste klappen. Sie wurden zum Gruppenleiter befördert. Ein weiterer Agent hat sich Ihrer Gruppe angeschlossen. Oh, jetzt aber doch nochmal, gell? Mit Ernsthaftigkeit. Oh, Action. Sie müssen die Virustatika bergen, bevor die Black Tusk sie an einen sicheren Ort bringen. Gehen Sie durch den Krater und finden Sie den Pumpenraum. Wir haben dort Sprengsätze angebracht. Wenn Sie die zünden, sollten Sie reinkommen. Das Tidal Basing hat sowieso in sich, also es ist nicht so ganz einfach. Find ich. Mitunter das Schwierigste, was da so gibt. Bis auf Zoo. Zoo ist noch ekelhafter. Die Explosion wird einen Einsturz verursachen, der Sie direkt in die Basis bringt. Ja, gut, da hab ich noch kein Voting gemacht. Was schlimmer ist. Ja, na. So vom Spielen her, aber so. Aber so DARPA, Pentagon ist auch nicht so meins. Du gehst raus und kommt gleich ein Hund daher, oder? Sterben gesehen, schießt von der Ecken mit der Bomben aus. Glaubst du eh nicht. Haltet die Flanken frei! Meine Position ist Ja, der steht da oben. Glaubst du nicht. Die schießen gar nix. Nö, ist auch gut. Aber wenn man nicht zu weit viere geht, glaub ich, startet da gar nix. Keine Ahnung, genau. Ich spiel da einfach, ich pass da gar nicht recht auf, wie da sich was verhält. Das wird halt mein Fehler sein meistens. Sofortige medizinische Hilfe erforderlich. Wieder voll drin gestanden. Suchen Sie ein Terminal und verbinden Sie es mit ISAC. Ja, mittendrin statt nur dabei. Ja. Feindübertragung abgefangen. Hier Wyvern, macht die Helis bereit. Wir müssen die Virustatika fortschaffen. Wo bist denn du eigentlich abgeblieben gewesen? Du warst eine Zeit lang nicht dabei. Hast aufgehört spielen oder was? Oder warst du woanders? Ja, genau. Die Container sind bereit für die Aufnahme. Wo bleiben die Helis? Dauert noch einen Moment. Wir arbeiten dran. Scheiße, verstanden. Verhindern Sie, dass diese Helikopter abheben. Piep, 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 piep. Komm her, ne? Schwere Verwundung entdeckt. Wo ist denn der? Wo sitzt denn der Typ? Jetzt hab ich eigentlich keine Munition mehr. Da hinten ist er. Deine komischen Dinger. Ja, weg ist er. Sehr gut. Wyvern, die Heli sind außer Gefecht. Wie zum Teufel konnte das passieren? Wir müssen das in den Griff kriegen, sofort! Kümmern Sie sich persönlich darum! Verstanden. Klingt, als könnten Sie jede Hilfe gebrauchen. Draußen steht ein Unterstützungsteam bereit, aber Sie müssen es irgendwie durch das Haupttor bringen. 6 Minuten to go. Ja. Die Geschütze am Haupttor nageln uns fest! Schalten Sie die irgendwie aus! Wir werden angegriffen. Verstärkt den Haupttor. Gehst du links, dann geh ich rechts. Ja, ich bin hier hinten. Oder vorne? Nein, hinten. Ja. Komm jetzt da dann her. Sollte das funktionieren, du. Aber da hinten kann er nicht stark helfen. Baracas 01 steht da. Piep, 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 piep. War doch platt. Ja. Geh weg. Wo ist denn die Tante? Ach, da ist sie. Die machen Ist irgendwie einer vorbeigehuscht. Ja. Aber wenn der aufkommt, haben wir verloren. Wo ist denn der? Ich öffne das Tor, sobald der Bereich sicher ist. Noch einer. Ah, da kommt er. Möppel. Moppel? Renn doch erstmal ein bisschen. Ach nee. Hier ist ein Blender. Ah, genau. Oder so. Suchen Sie die Virostatika. Feuern Sie ein Signal für das Unterstützungsteam ab, sobald Sie sie haben. Wir halten uns hier bereit und geben Deckung. Okay, zuhören. Plan B. Zuhören. Wir transportieren die Virostatika per Luftkissenboot. Ich will die Zylinder auf verschiedenen Booten. Fangen Sie die Zylinder ab. Die Black Tusk dürfen keine einzige Probe rausschaffen. Bin da voll am Wetzen. Durchwetzen. So, ich wär jetzt da. Ja, ja, ich auch. Nee, nee. Nee, nee, du. Du, mach mal. Mach mal auf hier. Speichergerät wurde entdeckt. Das müssen die Virostatika sein. Hoppa. Wo sind sie denn? Ah, da. Feind gesichtet. Haltet. Lauf doch nicht weg da, sag mal. Oh, der Kniebeugen oder so. Hat's ihn aber zerlegt. Tja, wer mit Bomben spielt. Jupp. So. Kann man das Ding da hinten zusammenschießen? Nee. Kann man sich so machen. So, jetzt. Weiteres Kühlspeichergerät in der Nähe. Holen Sie den zweiten Virostatiker-Zylinder. Das Unterstützungsteam sichert solange den ersten. Warte mal, bis Tor aufgeht, dabei muss ich da rechts vorbeilaufen. Mann, bin ich blöd. Leck, leck, leck. Ja, ich spiel's erst seit gestern. Ja, du lernst es auch noch. Ja. Scheiße. Was? Granate? Wow. Hat's ihn aber zerlegt, gell? Geht da noch einer rum? System unterbrochen. Ist dann sowas von am Arsch. Au, da steht auch noch einer, den hab ich nicht gesehen. Es sind Feinde auf der Brücke. Abgelehnt. Wir können die Virostatika nicht riskieren. Hab verstanden. Geht über die Flanke! Hier Thunderbird. Ich greife das Luftkissenboot jetzt an. Negativ, Thunderbird. Die reißen sie in Stücke. Wer reißt da wen in Stücke? Er hat sich gebückt und hat sich angeschleicht. Da hinten ist auch noch einer. Gut. Die fallen alle um. Systemfehlfunktion. Oh, das bist du. Gut, dass da Friendly Fire net gibt. Eigentlich ist das schade. Ja, aber da kommst keine 100 Meter mit mir. Also, ich schieß auf alles, was sich bewegt. Es ist auch bei der Vergeltung immer so e Gschicht, weil ich immer die Viecher triff und dann gibt's ja Zeitabzug, ne? Ja, ja, genau. Das ist verheerend. Aber ich muss ganz ehrlich zu meiner Schande gestehen, dass ich tatsächlich die Vergeltung solo noch net gschafft hab. Also auf heroisch. Ich bin da net einmal durchgekommen, fast, aber immer irgendwie zum Schluss zlägt's mir. Okay. Ja, stell mir zu blöd, keine Ahnung. Ich hab aber allerdings auch net unbedingt das Set an, das wofür das ausgelegt ist, also. Einfach nur, wenn's aufblinkt, dann mit dem Set, was ich jetzt anhab, sollt man's eigentlich schon schaffen. Ja. Im Grunde gibt's ja nur fünf starke Sets in dem ganzen Spiel. Mehr, glaub ich, sind's net. Wo du wirklich dann garantieren kannst, du kommst durch oder hast e Chance, dass du durchkommst. Ja, eigentlich geht das. Man muss sich nicht hetzen lassen. Ist halt so, die Zeit, die angezeigt wird, ist ja ein bisschen relativ, je nachdem, wie viele Tötungskommandos du hast und so weiter. Und dann dehnt sich das ja. Eigentlich hast du genug Zeit. Halt für den Stress, den man sich macht. Ja, und durch das, dass du dann Stress machst, dann passieren Fehler. Ja. Da hetzt dann rum, dumm, dumm rum. Boah. Das war doch easy. So, jetzt wollen wir wieder rumlaufen hier. Macht die Raketenwerfer bereit! Reden Sie, Wyvern, was tun Sie da? Ich jage das beschissene Weiße Haus in die Luft. Haben Sie Ihren Scheißverstand verloren? Wir müssen diese Arschlöcher ausschalten und genau das tue ich. Scheiße, ist die irre? Agent, verhindern Sie mit allen Mitteln, dass diese Raketen starten. So, wie machen wir's dann bei der Wyvern? Einer links, einer rechts, oder wie? Das ist doch eine gute Taktik. Verdammt nochmal, Wyvern. Aufhören! Negativ, Sir. Du machst alles, ich warte oben. Gibt's da einen Kaffeeautomat? Okay. Nee. So. Ja, wenn wir's aufs erste Mal packen, ist das locker drin. Dann geht es mit der Zeit. Ja, denke ich mal. Hier, um das Feuerwerk anzusehen? Also ich lauf jetzt links ganz vor, denk ich mal, oder? Und du rechts, oder wie? Ja, genau. Ein bisschen hier erstmal. Leite Startsequenz ein. An alle, das ist keine Übung. Wir müssen das Gebäude evakuieren. Weg von Wiederhole, das ist keine Übung. Ich mach mal schnell die Kisten da. Ist schon hier noch einer, oder? Da ist er. Hubschrauber. Notstromaggregat für Raketenwerfer aktiviert. Startsequenz eingeleitet. Wo Sequenz da? Ah, da hinten. Stehst du dort hinten? Ist bei mir? Ja, hinter dir. Ach so, alles klar. Den hier noch einmal kurz. Ah, alles klar. An deinen Tod werde ich mich erinnern. Das ist schon lange nicht mehr vorgekommen. sag mal. Willst wohl die Kohlen aus dem Feuer holen, hä? Du Held. Genug geplaudert. Schon mal dieses Plopp hören, ne? Das Sofortige medizinische Hilfe erforderlich. Notstromaggregat für Raketenwerfer aktiviert. Startsequenz eingeleitet. Notstromaggregat für Raketenwerfer aktiviert. Startsequenz eingeleitet. Aua. Meiner ist hin. Jupp. Bin ich auch gleich. Seht mal, wer da ist. Ein Arsch. Schnell und schmerzlos ist keine Option mehr für dich. Ein Agent braucht Unterstützung. Ah, das ist eine große Scheiße. Ja, danke. Wyvern, wie ist der Status? Wyvern, kommen! Wyvern! Scheiße! Am Arsch? Ja, mein Dings hat nicht wieder gezündet. Gleich geht's los! Ja, mach ich erstmal Ed von Schleck weg da. So eine Scheiße. Vier Hunde, schön. System unterbrochen. System wiederhergestellt. Ah, sauber. Wo ist noch einer? Da hinten. Systemfehlfunktion. Jo. System reaktiviert. Und nu? Ah, ich muss das Zeug noch einsammeln, du. Ja, genau, die Virusdinger da. Virustatika-Zylinder sind gesichert. Wir sorgen dafür, dass sie ausgeflogen werden. Einmal das Knöpfchen drücken. Jo. Ein feindlicher Helikopter nähert sich. Sollen wir ihn abschießen? Ja, so eine Sauerei. Negativ. Geht doch. Liegst immer noch, ne? Nicht riskieren, dass die Zylinder zerstört werden. So, einsammeln. Also, das nenne ich Glück. Agent, Sie haben die Virustatika geborgen und einen wichtigen Black Tusk-Stützpunkt ausgeschaltet. Und die Operationsbasis haben Sie auch noch gerettet. Ich denk mir dann, wenn's ich schaff, ja, dass noch Zeit überbleibt, dann ist's für die, die es wirklich können, eh viel zu einfach. Verstehst du, wie ich mein? Weil die rennen da mit One-Shot-Build durch und was der Teufel was, dann macht's patsch, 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 patsch und durch und wieder schauen. Ja, kann man machen, aber ist halt auch die Frage, ob das Spaß macht, ne? Ja, ich spiel ja, dass ich Spaß hab und nicht, dass ich irgendwie arbeit oder was. Ne? Ja, genau. Alles andere, was ich mach, ist eigentlich Nebenproduktion, weil ich halt das mit den Filmen und den Videos gern mach, ja, aber sonst. Ich hab auch gar nicht die Zeit, dass man das dann tatsächlich so, wie soll ich sagen, so professionell wie manch anderer, das ist brutal zeitaufwendig. Und vor allem, du musst ständig an die Nachrichten hängen, dass du ja der Erste bist und was weiß ich, und den Stress mag ich nicht. Ich mach das, solang's, ja, ich mach das auch, aber halt dann, wenn ich dazukomm, ne? Jetzt die ganzen Patch Notes, was manche verfilmen oder so, das ist schon gescheit, ja, weil ich schau mir auch lieber das an von einem Creator, der wo jetzt das vorliest oder erklärt, als wie dass ich die Patch Notes auf Englisch selber durchles, weil erstens kann ich nicht so gut Englisch. Das ist überhaupt mein Hauptproblem bei der ganzen Geschichte. Und wenn mir das einer verzählt, dann kapier ich das eher, als wenn ich es selber durchles. Ja. So mein Plan. Oh, was haben wir jetzt da? Das letzte Wort. Ah. Eine Vector, eine Mutprobe, eine 700 Carbon. Oh. Die hab ich nicht. Glaub ich, ist nicht schlecht. Heben wir mal auf das Ding. Ein Relikt. Absolut entschlossen. Die hab ich gar nicht. Hat sich schon wieder rentiert. So, was meinen Sie denn? Was haben wir denn noch? Event Pass. Müssen doch jetzt gleich die neuen Projekte kommen, ne? Projekte? In 6 Minuten, ja, tatsächlich. Also zumindest da. Bei paar steht noch 4 Tag. Tidal Basin legendär. Mache mer net, oder? Mache mer net. Auf Zeit. Auf Zeit. Da hab ich noch, was hab ich da noch? Bank Hauptquartier und DC Hauptquartier und die zwei hätt ich noch. Für das Wöchentliche, das lauft noch 4 Tag. Das mache mer weiter, ha? Hast du irgendwas offen, was brauchst noch? Eh net. Nö, alles gut, ich brauch nix. Gut. Dann mache mer das, dann gehn mer mal auf Bank Hauptquartier zum 1000. Mal. DC hab ich auch gesagt, gell? Wo ist die Bank? Oder mache mer mal Vergeltung? Hab ich da noch offen? Ah, genau, Vergeltung. Das probiere mer. Was findet in New York City statt? Na, du machst mich fertig, hey. New York, wir kommen. Mache mer mal Vergeltung. Hab ich schon lang nimmer. Was ist denn das? Rikers oder? Rikers, ja. Hier das Gedöns rein. Oh. Warum geht's jetzt net? Ach Mann, bin ich blöd, ich muss ja noch draufdrücken. Oh, ich wart immer. Oh mein Gott. Oh, soll net so viel saufen. What? Schon wieder 10. Das glaubst du net. Da, wennst da sitzt, da vergeht die Zeit, rack, zack, 3 Stunden weg. Glaubst du net. Ja. Brutal. Weiß ich, wo mei ganze Jugend hiekomme is. Kaum sitz ich da, bin ich alter Opa, verstehst du? Wir haben erst hergesetzt. Irgendwie alles an mir vorbeizogen, so wusch und weg. Sie betreten einen sicheren Bereich. Rikers üben Vergeltung. Ja, das. So. Jetzt mach ich aber kurz nochmal Pause, weil jetzt muss ich nochmal schnell wohin. Komm gleich wieder. Könnt mer wohl sein. Ach, das geht doch net. Scheiße. Muss ich anders machen. Moment. Alter, hab ich für solche Fälle, hab ich da so was da. Und gleich wieder. Hat net funktioniert, oder was? Hat das net funktioniert? Doch, ist durchgelaufen. Oder lauft noch. Hört man das? Das hört man net, oder? Left. So. Noch da? Hallo? Vergeltung. Bist wieder da? No. So, was haben wir jetzt da? VL. Ah, nee. Oh, das muss ich einblenden. Ist aber das falsch. So, wieder zurück. Oh. Was verstecken? Nein. Geht net. Warum geht das net? Oh, Mann. Oh ja. Wieder net. Wo muss ich das hinschieben, dass man das net auf dem Bild sieht? Ganz nach oben. Aa net. Ja, dann hilft's ja net. Dann machst du so. Genau. Jetzt müsst's aber dann funktionieren. Nee, wieder net. Gleich hab ich's. Die Straßen voll Menschen, doch jeder bleibt allein. Ellbogen ausgefahren, lass mich durch, das muss so sein. Blinde Augen fürs Leid, taube Ohren fürs Schreien. Im Kampf jeder gegen jeden, glaub ich, statt zusammen zu sein. Wir rennen blind ins Verderben, sehen nicht den Abgrund vor uns liegen. Gefangen im Schatten der Gier, ach so, betäubt vom täglichen Kriegen. Wenn wir so weitermachen, führt uns der Weg nur noch tiefer hinein. Höchste Zeit umzudrehen, Menschheit, wach endlich auf und sieh ein. In den Flimmerkisten laufen die Wahrheiten von gestern. Medien malen die Welt in Schwarz-Weiß, schüren Ängste als Brandstifter, Gespenster. Denkst du wirklich noch selbst oder spricht die Glotze aus dir? Deine Meinung gesteuert, dein Zorn ein Produkt von Propaganda und Gier. Sie zünden Kriege im Namen des Rechts, doch es geht um Profit und Macht. Brüder gegen Brüder geschickt und die Welt in Flammen entfacht. Vom Gold und vom Öl triefen die Hände. Entspann dich mal da oben. Schon noch einen Kilometer entfernt, Mensch. All das Elend, das keiner mehr bemerkt. Wir rennen blind ins Verderben, sehen nicht den Abgrund vor uns liegen. Gefangen im Schatten der Gier, betäubt vom täglichen Kriegen. Wann werden wir begreifen, so geht die Zukunft in Flammen auf. Höchste Zeit, um zu denken, zeig Respekt und halt die Hoffnung im Lauf. Ja, die haben mehr Dings. Mehr Rüstung. Komm, mach dich hier nicht nackig. Krieg ich net. Betäubt vom täglichen Kriegen. Wann werden wir begreifen, so geht die Zukunft in Flammen auf. Höchste Zeit, um zu denken, zeig Respekt und halt die Hoffnung im Lauf. Reich mir die Hand, lass uns Brücken bauen statt Mauern errichten. Jeder Mensch hat das Recht, seinen Weg zu gehen und andere zu sichten. Andere Kulturen verstehen, ohne sie gleich zu verbiegen So, jetzt, oder zu brechen. Im Miteinander der Unterschiede liegt unsere Stärke. Lass uns Rechts, links, oder was? Kommen Sie. Menschlichkeit wecken. Ja, das ist eine super Sicht hier. Aha, null. Da ist. Doch jeder bleibt allein. Nee, hinter uns. Wart mal. Das muss so sein. Blinde Augen fürs Leid, taube Ohren fürs Schreien. Ich treff en net. Im Kampf jeder gegen jeden. Die bleiben da hinten sitzen, die Säcke. Wir rennen blind ins Verderben, sehen nicht den Abgrund vor uns liegen. Ja, ich muss. Betäubt vom täglichen Kriegen. Wenn wir so Mann, komm. Komm doch hier nicht weg. nur noch tiefer hinein. Höchste Zeit umzudrehen, Menschheit, wach endlich auf und sieh ein. In den Flimmerkisten laufen die Wahrheiten von gestern. Hinter dir ist einer. Malen die Welt in Schwarz-Weiß, Jo. schüren Ängste als Brandstifter, Gespenster. Komm wieder von hier. Denkst du wirklich noch selbst? Oder spricht die Glotze aus dir? Deine Meinung gesteuert, dein Zorn ein Produkt von Propaganda und Gier. Ich seh null. Kriege im Namen des Rechts. Jo. Du bist nicht allein. Profit und Macht. Brüder gegen Brüder geschickt und die Welt in Flammen entfacht. Vom Gold und vom Öl triefen die Hände der selbsternannten Herren dieser Erde. Während unten die Völker verbluten, all das Elend, das keiner mehr bemerkt. Wir rennen blind ins Verderben, sehen nicht den Abgrund vor uns liegen. Gefangen im Schatten der Gier, betäubt vom täglichen Kriegen. Wann werden wir begreifen, so geht die Zukunft. Aber wer kemmt denn da noch? Sag einmal. Höchste Zeit umzudenken, zeig Respekt und halt die Hoffnung im Lauf. Wir rennen blind ins Verderben, sehen nicht den Abgrund vor uns liegen. Gefangen im Schatten der Gier, betäubt vom täglichen Kriegen. Wann werden wir begreifen, so geht die Zukunft in Flammen auf? Höchste Zeit umzudenken, zeig Respekt und halt die Hoffnung im Lauf. Reich mir die Hand, lass uns Brücken bauen statt Mauern errichten. Jeder Mensch hat das Recht, seinen Weg zu gehen und andere zu sichten. So, jetzt, oder? Andere Kulturen verstehen, ohne sie gleich zu verbiegen oder zu brechen. Jo, derzeit. Im Miteinander der Abflug. Unterschiede liegt unsere Stärke. Lass uns endlich aufwachen und echte Menschlichkeit wecken. Die Straßen voll Menschen. Irgendwie spielen wir da auch noch mit drei Direktiven, wir Deppen. Ja, alles gut. Ich wollte gerade sagen, worauf schießt du denn? Ja. Nix gesehen. Krass. Was hat er denn jetzt? Schon nervösen Frau. Ich schieß schon prophylaktisch, weißt du? Ja, ja. Ah, Tötungskommando kommt auch noch daher. Ja, super. Ja, ich habe Begeisterung. Das war's net. Ich kein Tötungskommando. Siehst du was? Ja, hinter uns. Ach so, hinter uns. Na gut. Ja, wir machen Abgang. Boah, so eine Schildtypen. Das ist natürlich ungünstig. Kriegst es gebacken? Weil ich lauf weiter zum Ding. Na, gehst du wohl drauf? Scheiße. Der ist hinter mir. Ah. Ja, tolle Show. Ein Agent braucht Ja, alleine sind die ein bisschen heftig. Ja, es muss zum Stützpunkt, sonst schafft man das nicht. Naja, wenn du das Tötungskommando machst, hast du ja wieder Zeit. Ach so. Das schaffst du schon. Ja, natürlich. Einer hinter mir? Nee. So, da sind sie doch. Zack, weg. Okay. Einer noch. Wo ist der hinter mir? Tötungskommando am Boden. Ja, gut. Guck mal, 9 Minuten. Dann räumen wir da beim Stützpunkt auf. Ich muss erst einmal vordringen bis zum Stützpunkt, da kommen so viel Adds, dass das schlecht wird. Da komm ich doch mal auch hin. Eieiei. Jetzt hab ich wieder irgendwas erschossen und wieder Zeitpunkt, Dings abgeben. Oh. Ja. Zeit minus. Ah, die kommen da ja und laufen eine Bande. Ich schau, dass ich mein Memento voll krieg. Ich glaub richtig. Ja, mach doch mal einen Weg dahin, Mensch. Junge. Rechts rum, dumm, dumm rum. So. Ich glaube, ich hab nimmer weit. Nee, bist recht dicht dran, ja. Ich brauch noch ein bisschen. Ich glaube, ich geh da nauf. Haben wir noch so eine Dingenskiste? Feindlicher Kontrollpunkt in der Nähe. Ein feindliches Kontrollpunkt. So. Auf, Forrest. Hier kommt meistens auch ein Tötungskommando. Boah. Achso, da. Ich hoffe, nicht sterben. Doch, sterben. Mist. Die Rikers sind schon ekelhaft, weil die haben so viel Leben irgendwie. Ja, du musst diese Vögel mit diesem Schild, weil die diese Überheilung verteilen. Also die oben diese Dreiecke haben, ne? Aha. Die müssen unbedingt weg. Okay. So. Ansonsten gehen die. Rückeroberung. So, bist du hier? Ja. Alles gut, ja, dann. Verstärkung trifft ein. Mit irgendwo hingesetzt. Wo kommen sie? Am Plan. Registriere zusätzliche Feindkontakte. Da kommen sie. Schwer gepanzerter Feind erkannt. Schwer gepanzerter Feind erkannt. Ja, die kommen alle von da. Ja. Coole bei der Vergeltung, die kommen immer gleich. Die kommen nicht vor, die bleiben hinten. Komm ich nicht hinter mit meiner Bombe. Hab ihn eingepickt. Ach, das sind alles so eine Sniper-Typen. Wundert mich schon. Wie, keine Munition? Verdammt. Kann doch wohl nicht sein. Was hat sie mit Schild? Ja, ja. Wie weit hat der denn bitte? Irgendwo ist da ein Sniper. Hinten rein. Ach, da oben. Ich hab kein Mumpeln mehr. Das alte, da ist die Kiste. Aber was haben wir jetzt auch? So, komm. Strecken Sie sich. Ja, sehr gut. Oh, geht doch. Hat ja funktioniert. Warum, dass das so bei 30 Sekunden noch nachlauft, hab ich keine Ahnung. Zum Zammenklauben von den Loot, oder? Ja. Ja, haben sich schon einige so ein bisschen mokiert, ne? Weil danach ist das ja weg. Das, was auf dem Boden liegt. Ja. Also du kannst die Kontrollpunkte ja weiterhin noch abgrasen. Ja, das stimmt schon. Aber dass teilweise lila Loot und so droppt, ist schon ein bisschen doof. So. Wieder zurück nach DC. Warte, erstmal hier die. Was? Gibt's da noch was? Ja, die Kontrollpunkte, die Räume kannst du noch. Okay. Vorratsräume. Mir hakt's irgendwie schon wieder. So, was nu? Heit funktioniert der Stream. Gestern hab ich echt Probleme gehabt. Ja, ich hab's gesehen. Am besten fand ich die Roten, die nicht umgefallen sind. Ja. Ich dachte, oh ja, super. Nicht normal, oder? Ja, ich hab so ein Video gesehen von, ich glaub, ein Koreaner oder so ist das. Der hat halt die Incursion, also diesen Übergriff gemacht. Mit Hardcore. Wohlgemerkt. Oh. Oh. Und der hat das so geil gemacht. Der hat sich mit diesen Geschützen am Anfang gar nicht lange aufgehalten. Die hat er weggeoxt. Und Sniper-Build und hat alles da weggeholzt, was nicht bei drei auf dem Baum war. Und dann war der nachher irgendwie in so einer Ecke drinne, wo so eine unsichtbare Wand ist. Okay. Und die hat er halt genutzt, dass er quasi keine Granaten abkriegt. Ich muss das Video mal raussuchen, muss ich dir mal schicken. Also, das ist echt krass, wie der das gemacht hat. Also voll verrückt. Ja, aber ein Glitch ausgenutzt, mehr oder weniger, ne? Ja. Also ich sehe mich schon mit Michi und mit Brösel, wie wir das auch versuchen und voll auf die Fresse kriegen. Kann schon möglich sein, weil der nicht mehr funktioniert. Kann möglich werden. Sicherer Bereich entdeckt. Jetzt muss ich mal schauen, ob ich mein Ding da überhaupt richtig eingestellt hab. Stunden später. Nein, ich hab's gewusst. Ich hab's ja falsch, total falsch eingestellt. Ich hab da gar nix auf Sturmgewehr und nix. Oh Mann, bin ich blöd. So, jetzt wollen wir die richtige Puffen mal einpacken. Ach ja, so lustig. Was haben wir denn da? Bla, bla. Ich hab so sauber zu viel Zeug, das sogar. Eine? Ist die Königs weg. Hab ich nimmer. 704. Ist ja auch nicht oben. Wurscht, was ich da für Teil drin hab. Der gar nicht so schlecht. Geht wieder die Matz aus, war klar. So. So, jetzt mal ein bissel löschen, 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 löschen. Haben wir nix zum Löschen. Schon wieder alles voll da, Sack. Drei Kisten Exodus-Handschuhe. Ja, das haben wir auch in Ordnung. Blauer Bildschirm. Brauchst du die Exodus-Handschuhe noch zufällig? Nee, nee, alles gut. Ich bin mit allem durch, sozusagen. Also, glaube ich. Muss da jetzt ein bissel was zerlegen, sonst bring ich nix mehr unter. Ja, ja, das Standardproblem. Nicht, dass einmal was Richtiges, Wichtiges kommt und dann hab ich's nicht. Dann kann ich's nicht aufnehmen. Zimmermann, kennt kein Mensch. Erhöhung. Ah. Ach so, beim Clanhändler gibt's Schutz vor Elite 12 zu kaufen. Die hab ich. 13er wären lustig. Ich glaub, wenn's irgendwann beim Händler mal die 13er Mods zu kaufen gibt, ich glaub, dann explodiert der Server. Weil dann hängen alle bei dem drum. Haben wir schon mal gehabt. Ja, die sind aber echt schwierig zum Kriegen, die Dinger. Schon Glückssache. Spiel ich so lang, aber ich glaub, ich hab auch grad drei. Aber ich denk halt einmal, dass du tatsächlich viel zerlegst, was dir gar nicht auffällt. Aber ist der Punkt bei der Geschichte. Ja, das kann sein, also. Wenn du jetzt nicht wirklich auf das Farmen aus bist von dem Zeug, was wollt ich jetzt da machen? Nix mehr. Blöd. Ja. Ah, jetzt hab ich mal so richtig Dampf. FWS, wo bist denn du dabei? FWS? Kenn ich nicht. Das ist ein, ich war ja raus und hab irgendwann mal so wieder das Gewaltspiel gespielt und dann ist ein alter Kollege gekommen, den ich von ganz früher kannte. Und der war auch mal bei dem Leerfox, quasi mit Brösel und mir im Clan. Und ja, dann hatten wir einfach gesagt, so, okay, kriegt man wenigstens Feldschrottkisten da, diese Clankisten. Ja, ist ja eh wurscht, also Clan hin oder her, ist irgendwie eh Wumpe, mehr oder weniger, ne? Bei mir ist es eigentlich tatsächlich so, dass ich Leut brauch, die wo zu meiner Zeit online sind, und genau deswegen hab ich meinen eigenen Clan aufgeben, weil die halt nachmittags spielen oder am Abend und ich nur in der Nacht da bin. Und da der Michi und der Brösel grundsätzlich in der Nacht da sind, ist das halt für mich der GLV dann gescheiter, ne? Ja. Ja, ja, klar. Wenn Sie drin sind, gehen Sie zum Atrium. Ja, mit denen habe ich gestern Abend auch noch gespielt. Das war ein bisschen zu lange, aber. Alle in Ordnung, die Jungs. Ja, 100 Prozent. Gegnerisches Funksignal abgefangen. Agent, Downtown West wird angegriffen. Gegnerisches Funksignal abgefangen. Was jetzt schon gut ist, jetzt hast du eigentlich die ganze Zeit irgendwie irgendwas zum Erledigen, wo du die Vergeltungssachen, weißt schon. Der Saint ist hier. Weil Ja, stimmt. da kommt eigentlich nie Ruhe rein, weil immer irgendwo was aktiv ist. Ja, was ich schön finde, ist halt, dass die Kontrollpunkte mal besseren Stellenwert bekommen, ne? Sonst hat man die vielleicht fürs Tägliche mal gemacht oder so. Ja, so Open-World-Spielerei auf alle Fälle. Und eben halt, du gewinnst eben halt auch Schusskraft und das, also es macht sich echt schon bemerkbar dann. Ich seh nix. Frechheit. Er ist in der obersten Etage. Nehmen Sie die Treppe rechts von den Aufzügen und schlagen Sie sich durch. Nee, ich finde das schon gut gemacht. Also Vergeltung finde ich geil. Das bockt. Ja, stimmt. Sowas hat man jetzt, so ein altes Spiel, gell, da nochmal sowas einbringen, das ist schon was. Aber ich hab da ein wenig im Stream von Ubi ein wenig mitgehört, also da ist eigentlich die Community stark dran schuld, dass das überhaupt weitergeht, ne? Und eigentlich, weiß nicht, drei oder vier Leut waren's, die wo eigentlich da neikackelt haben, dass das nicht in Arsch geht, sozusagen, das Ganze. Wo einfach immer dranblieben sind. Ja. Was mir halt jetzt so total irgendwie frustriert, ist das, jetzt kannst du das kaufen für 9,99 Euro oder so. Und ich hab damals noch, boah, ich glaub, über 80 Euro zahlt für das Spiel. Ja, darüber darf ich nachdenken. Das ist so. Das ist bei allem ist das so. Kaufst du heute eine Grafikkarte, nächste Woche ist sie schon irgendwie wesentlich günstiger und du ärgerst dich wieder wie ein Keks. Ja. Das ist so. Das stimmt allerdings. Ich hab jetzt erst gestern geschaut, was ein neuer Gaming-PC kosten würde. Oh je. Oh je, genau. Ich bin irgendwo bei 3000 Euro gelandet oder so. Ja, ja. Sofortige medizinische Hilfe erforderlich. Ja? Mann, mach die Grätsche. Lieferst du da ein Gefecht da mit dem oder so? Nächstes haut ab. Wenn er raufgeht, dann springt er runter. Pfeife. Ganz normal. Ich habe einen Haufen Munition gefunden. Ich werde sie sprengen. Hat er Haufen Munition? Oh ja. Ja. Oh, es buggt, ich kann nicht schießen. Oh, oh, Delta. Ah. Alles in Ordnung bei dir? Ja, mein Internet kackt schon wieder rum. Jetzt muss ich aufpassen, dass mir da nix absemmelt. Aber ich hab jetzt da schon wieder, das ist, wenn hinten die Schul online geht und hat da ihre EDV-Dinger und schalten da die Geräte ein, dann kackt bei mir die Leitung ab. Weil jetzt hackt's nämlich schon wieder enorm. Ja. Ja, du slidest hier auch gerade bei mir durch die Gegend ein bisschen. Ja, das Internet mag nicht. Ich weiß nicht, an was das liegt, aber ich denk, das schon an dem, jetzt hab ich ausgelassene Frames ohne Ende. Außer Twitch, das rennt noch. Aha. Ich hab bestimmt jetzt gleich ein Delta. Ja, irgendwas stimmt jetzt da gar nimmer. Warte mal, ich muss mal schnell nachschauen. Vielleicht macht der wieder im Hintergrund ein Update oder irgend so ein Schwachsinn. Das mag nämlich das Spiel auch nicht. Schauen wir mal, vielleicht geht's wieder. Ist halt blöd, wenn's am Zuschauen bist und dann hakt das Ding ohne Ende. Das ist ja scheiße. Aber ich kann echt nix machen. Ja. Oh, keine Abtrünnigen. Mann, oh. Ja, die kommen aber jetzt irgendwie nimmer so oft, die Abtrünnigen. Oh doch, gestern habe ich ein paar gehabt. Das ging. Aber es ist halt auch tatsächlich unterschiedlich. Jetzt geht's schon wieder los, dass ich am Abzug drück und ja. Das sollten sie echt einmal im Griff kriegen da. Das, ja, riecht nach Delta. Muss das unbedingt einmal umstellen, weil ich hab als Mainstream immer YouTube drin, aber ich muss das echt umändern auf Twitch, weil das läuft über den PC tatsächlich stabiler. Ich weiß nicht, wie er aussieht, ja, aber da oben sind eine Menge Gegner. Nicht mehr lange. Ich hab Zeit. Er sitzt in der Deckung und schreit: „Ich hab Zeit.“ Oh, jetzt geht's wieder. So. Hey. Die Tür verklemmt. Hast du die Tür vor die Goschen bekommen? Draufgehauen. Ja, je. Yippie. Ah, da sitzt se wieder. Gut, Sie leben. Ja, dann scheiß drup. Ich muss aber da knien, bis einer daherkommt. Hier war doch net irgendwie so Kisten? Nee. Hinten war die andere Kiste. Wenn du aufs Dach reingehst. Aber ist meistens eh nur Schrott drin. Wir müssen seine Panzerung durchbrechen. Geh her, du Schweinchen dick. Boah, Exo! Aber komisch, bei dem Abschnitt da, jedes Mal, wenn ich den Dicken da umhau, kommt so, also 10 Mal probieren, kommt fünf Mal Exo. Aber schon immer. Okay. Mal schauen, was ich gekriegt hab, aber meistens ist irgendein Schrott. Schon wieder eine gnadenlos, ne? Die kann er sich behalten. Deine Mutter hat uns geschickt. Geht es dir gut? Letztes Mal hab ich Aufzeichnung gemacht mit LMG-Set, auch draufgeschossen. Autsch, Exo. Ich bring sie runter, sobald wir... Achtung! Die Gegner dringen von der Straße ins Gebäude ein. Gehen Sie und kümmern Sie sich darum. Ich hol Eleanor. Das ist so ein Hardcore-Charakter. Ja. 10.000 oder was? Nee. Nee, nee, was ist der? 1000, 1100 oder irgendwie sowas. Meiner ist, glaub ich, auf 600 oder so. Ich hab die Uhr noch gar net voll. Aber ich muss mich da immer so verärgern, wenn's mich zerlegt. Ich hab zwar den ersten Charakter, mich hat's noch nie zerlegt, aber ich spiel aber sehr vorsichtig, was? Ich krieg da Aggressionsschübe jedes Mal. Ja, ja, ja. Wenn's dann Delta hast oder irgend sowas, dann glaub ich, zerreißt's mich. Ja, klar. Ja, haben wir alle. Nee, ich hab zwei. Den einen, den hab ich letztens in Brooklyn beim Kunstmuseum verheizt. Aber das war dann meine Schuld. Hat mich dann tatsächlich auch geärgert, weil da ist dann ein gutes Set bei draufgegangen, aber ja, das ist so, ne? Was willst machen? Ja, so ist das Spiel. Also, was mich halt ärgert, ist, wenn's wirklich ein Delta ist, ne? Ja. Moin. Dicker. Manny, ist Odessa zu sprechen? Ich hol sie dazu. Odessa? Kelso hat Neuigkeiten. Wir haben Eleanor. Aber in der Regel geht das. Geht es ihr gut? Was ich ein bisschen schade finde, ist halt, dass du, wenn du einen Hardcore machst, dass es da nix irgendwie, ich sag mal, was Besonderes gibt oder so, ne? Wenn jetzt gerade irgendwelche Season sind oder so, da, weiß ich nicht, hast du nix von eigentlich, wenn du's spielst, ne? Das stimmt. Nur du hast die Gefahr, ne? Dass halt der Set oder das Set, was du halt am Mann trägst, dass das halt verloren geht. Das sollten sie irgendwie anders regeln, wenn's Hardcore spielst. Dass zum Beispiel, wenn's jetzt stirbst, das Set der andere aufklauben kann und wenn's wieder Kollege ist, dir zurückgibt, weißt? Irgendwie so. Wenn's jetzt in der Gruppe spielen würdest. Weißt, wie ich mein? Ja. Dass das halt net verloren geht. Weil wenn's du gestorben bist, warum geht jetzt das net? Ach so, haben wir noch nicht? Nee, hat's net eingedingst. So, jetzt. Besorgen Sie die Verschlüsselungscodes für den Tresorraum. Naja, aber generell hast du nichts davon, ne? Laut unserer Hyena-Informantin besitzt die im Büro des alten CEO stationierte Person diese Verschlüsselungscodes für den Tresorraum. Und das Ding ist halt, ich persönlich spiel's dann auch gerade, wenn jetzt so neue Sachen kommen oder so, halt selten. Weil ich halt weiß, okay, am Anfang buggt das erstmal. Ja, oder der Roman schreibt, oder dass dann in der Kiste landen, das Klump, was du angehabt hast. Ja, das wär auch eine Möglichkeit, ne? Is halt realitätsfremd. Das Zeug, das was du anhast, wenn du stirbst, das bleibt dann eigentlich da liegen, wo du bist. Also von dem her hätt ich gemeint, so rum, ne? Aber naja. Ja. Ja, das ist ein bisschen ärgerlich, das stimmt, aber naja, gut. Also, soweit bin ich grün. Wenn man halt aufgrund von Dummheit verreckt, ist das okay, aber wenn du aufgrund von Fehlern. Ja, klar. Aufgrund von Fehlern, wenn du stirbst, ist das bleed. Du könntest di dann schon in den Arsch beißen, weil in der Regel brauchst du ja relativ lange, bis du das Klump beieinander gefarmt hast. Nur dazu im Hardcore musst du Risiken eingehen, dass du das kriegst, ne? Und dann stirbst wegen also Softwarefehler oder weil Internetleitung spinnt. Also ich hab kein einziges Spiel, das was so empfindlich reagiert, wenn die Leitung spinnt. Also jetzt geht's momentan wieder bei mir. Aber ich hab ein Mike oder ein Delta, meistens, wenn die Leitung halt abkackt. Aber jetzt, wie spät ist jetzt? Was, 10:30 Uhr? Jetzt sind die ganzen Kids wahrscheinlich mit ihren Handys dann vorhin in Ding gegangen, ins Internet. Ja? Das, was dann über Hotspot von der Schule rennt. Und schon kackt bei mir die Leitung rum. So kann ich mir das erklären, weil normalerweise in der Nacht, ich hab nie Probleme. Aber da ist halt auch keiner online. Suchen Sie die Verschlüsselungscodes. Hat der Schlüssel. Genau nach diesen Verschlüsselungscodes haben wir gesucht. So, nehmen wir den auch mit, weil da ist meist vielleicht eine Exo drin. In dem Krampf. Was wird damit wohl entriegelt? Sehen Sie sich um. Gibt's eigentlich in Brooklyn so versteckte Loot-Räume? Ist da schon mal einer auf irgendwas gekommen? Hast du schon mal ein Video gesehen irgendwo, ne, gell? Nicht wirklich. Weil ich hab die Hunter in Brooklyn tatsächlich auch noch nicht. Echt? Oh, ja. Die musst du machen, die sind geil. Das bockt. Die Rätsel sind auch lustig. Also das haben sie echt gut gemacht. Aber hab ich nicht gemacht bis jetzt. Darum ist das anders wie bei den anderen. Ist ein bisschen anders, ist auch teilweise sehr schick gemacht, also auch so die Location und das alles. Aha. Das ist echt nicht schlecht. Okay. Na, muss ich mal schauen. Ich glaub, den einen oder anderen Bug gibt's mal, aber Mein Gott, na. Mir tut der Bug nix, solange er mich nicht vernichtet. Also, wenn so ein Grafikfehler oder, weißt du, hinter eine unsichtbare Wand steigen kannst oder so Sachen, oder wie es jetzt bei Arena oft war, dass du über den Zaun drüber hüpfen kannst oder so, das tut ja keinem weh, ja. Also, da macht ja nix kaputt, sozusagen. Was, zum Teil langwierig, die Hunter. Authentifizierung erfolgreich. Zugriff gewährt. Oha. Nee, die in Brooklyn gehen tatsächlich. Also es sind nicht ganz so eine. Gibt so zwei Dinge, die sind da ein bisschen langwieriger, aber nicht so schlimm wie in New York. Okay. Die sind ja eine Katastrophe da teilweise. Ja, der mit die Christbäume, alter Schwede. Der hat schon lang gedauert. Bäh. Schlimm ist der mit den Häusern, wo du da diese Kärtchen abschießen musst. Ja. Oder der mit den Löwen, der mit die irgendwelchen Augen da. Löwenaugen, wo du richtig einsetzen musst, wo du da so ewig laufst. Ich glaub, das war in New York, oder? Nee, das ist DC. Oder DC, ja. Wurscht. Aber der war echt, boah. Ja, aber in New York gibt's halt einen, wo du so Häuser abklappern musst. Und dann musst du die zu einer gewissen Zeit in der richtigen Reihenfolge und Ah, ja, die Hochhäuser, oder? Ja, ja, und wehe, du verschießt dich. Oh, da hab ich auch mit dem Kollegen da echt, also, Beginne Suchabfrage. Haben uns auch den Arsch da aufgerissen und das ein oder andere Mal das verkackt. Hallo, hallo, bleiben Sie hier. Warte, ich will auch, ich komm runter. Ich will auch. Lass mich mitmachen. Jetzt stehn mer da. Was, wie, wo? Ja, jetzt kommt keiner mehr, ja. Ja, jetzt trauen die sich wieder net raus. Oh, ich möcht so e Golden Bullet AR Rifle, irgendwas Scheiß. Weißt schon, so wie die Kugelhölle, aber das in Sturmgewehrversion. Das wär mal cool. Ja. Oh, mal Idee. Was kommt jetzt? Wo kommen sie denn? Ach ja. Jetzt? Dann sind sie alle tot. Kommt noch eine Welle? Nee, ich glaub net, da kommt nix mehr. Ah, da kommt doch noch. Eine kommt da noch. Hey. Der hat mich hier noch angeschossen. Das gibt's aber nicht. Der hat's noch geschafft, dass er die Pistole zückt. Suchanfrage beendet. Objekt lokalisiert. Es ist Präsident Ellis. Ein Helikopter steht bereit, um ihn rauszubringen. Hi, servus. Verriegelung initialisiert. Das klingt nicht gut. Alles klar bei dir? Gibt's einen Weg aus dem Tresorraum, Isaac? Suche nach Ausweg aus dem Tresorraum. Null Treffer. Null Treffer. Schauen wir mal. Wenn Sie die westliche Wand durchbrechen. Ah, weil der sagt Armbanduhr. Ah. Da bin ich die letzten Tage in der Arbeit und ich hab so e Holzuhr dran gehabt, ja. Also die Dinger sind jetzt nicht unbedingt so günstig. Und reiß mir die in der Arbeit ab. Und so, dass die Halterung, also dass tatsächlich, da ist so ein Eisenbügel drin, wo das Armband dann festschnallt, ja. Und da ist die Halterung ausgerissen. Jetzt hab ich's wegschmeißen können. Mei, hat mir das gestunken. Ich hab's normal nie dran, aber ich hab vergessen runter da, weißt? Oh, leck. Nimmst und schmeißt im Müll. Oh, Weihnachtsgeschenk auch noch. Könnt ich mich nachspeisen. Aber shit happens. Genau. Hast mitgekriegt, dass mein Auto im Arsch ist? Wo ist die? Ja, hab ich auch gestern noch kommentiert. Ja. Jetzt hab ich das Problem, ja, ich hab gar nichts gemacht, aber die hinteren Lenker sind kaputt, also verrostet, und die Buchsen sind, ja, spröde sozusagen, ne? Die Reparatur wird halt so ungefähr 3600 Euro kosten, circa. Und selber kannst den Scheiß net machen, weil einfach das Werkzeug hast einfach net, ne? Na, von Holzkernrummern waren's net, aber die war trotzdem net billig. Ja, und jetzt rentiert sich das halt nimmer, weil die Karren jetzt auch 13 oder 14 Jahre alt ist. Also, der Mechaniker hat gesagt, jetzt kriegst du noch Geld dafür, weil noch TÜV hat bis nächstes Jahr September. Ja. Ist ja auch nett. Ja. Ja, den kenn ich, ist ein Spezl von mir. Aber er kann's net richten, weil da muss ich zum Freundlichen fahren, eben wegen die Werkzeuge, weil es ist eine andere Automarken, ja. Und die können das net richten, sagt er, weil ihm geht einfach das Equipment ab, das Spezialwerkzeug, was du da angeblich brauchst. Ich bin auch kein Mechaniker, ne? Abgesehen davon. Ja, es ist ja so, ne? Aber ich weiß, dass das oft schon ganz schön zwickt. Jetzt weiß ich halt net, was ich mir kaufen soll. Das Problem ist, ich brauch eine Familienkutschen mit einem größeren Kofferraum und ja, das ist halt enorm, was die Scheiße kostet, ganz ehrlich. Und da kosten die, wo 5, 6 Jahre alt sind, kosten auch über nur 20.000 oder so in der Richtung. Jetzt muss ich halt schauen, dass ich irgendwas krieg, da wo's die Preis-Leistung ein bissel stimmt. Und bei mir wächst das Geld auch net auf dem Baum. Also das muss man auch irgendwie finanzieren, weil die Planung war jetzt net, dass das Auto hin wird. Ja, das kommt meistens nicht so. Das ist richtig. Bei dem, was ich jetzt hab, hab ich mir ja 2 Tage vor Weihnachten kaufen müssen. Und jetzt bin ich bald schon wieder so weit, dass wieder so ein Weihnachten zugeht und ich kann mir schon wieder eine neue Kiste kaufen, ja. Aber ich hab en schon lang abgesehen davon, also. Oh, genau, du net, hey. Der regt mich auf mit seine Dinger da hinten. Den triffst du fast net. Hm? Oh. Headshot. Sauber, du Arsch da oben. Ja, hab ich schon weggehauen. Ja. Irgendwas schießt doch da rum. Ja, der vertragt aber einiges da, ha? Jetzt so. Kommt da net noch einer? Nee, einer. Das sind doch oft einmal zwei. Da ist doch noch ein Benannter, der Dicke, und so ein Schnipse, oder wann kommen denn die? Ja, eigentlich stimmt. Früher war das so, ne? Ah, der Mumpel ist es, der Kai. Ja, Kai, das weiß ich natürlich net. Mumpel. Wie geht's denn so? Wie steht's denn so? Alles Roger in Kambodscha? Ist überhaupt noch im Spiel, Kai? So, was haben wir denn? So, jetzt brauchen wir da Projects und dann, nee. Hä? Was ist da? PC-Hauptquartier wäre noch angelehnt. Alles gut, das ist gut. Oh, schlaucht mir schon wieder die Hand, ey. So, das machen wir auch so, glaub ich. Noch ein bissel Punkte, ja. Henry meldet aktive Fälle von grünem Gift. Sie kommen anscheinend aus dem DCD. Was auch immer da los ist, wir müssen dafür sorgen, dass es aufhört. Munition, hast kein Messer? Nee, ich hab en Hammer. Hinterm Rucksack drauf. Ja, auch gut. Aber das Problem ist, ich komm net rum. Drum kann ich ihn auch leider net benutzen. Bran, Baby, Bran, genau. Und so geht es. Ja? So. Da ist er. Wo denn? Hat sich versteckt. Versteckter Dings. Jo. Aktives Terminal erkannt. Ein aktives Terminal. So. Ich drück mal. Verbindung hergestellt. Starten Sie den Download. Mal sehen, was wir hier haben. Auf der Nordseite ist unweit Ihrer Position ein aktives Labor. Das sollten Sie als Erstes stilllegen. War da was? Es scheint so, dass das Labor sich am besten mit dem Dekontaminierungsprotokoll stilllegen lässt. Das heißt doch auch nur, alles wird sterilisiert, oder nicht? Isaac findet kein Gas für die Dekontaminierung. Sie müssen die Zufuhr deaktiviert haben. Nehmen Sie die Hauptleitung im Keller. Das sollte es wieder zum Laufen bringen. Öffnen Sie die Brennstoffleitung. Dann sollte das Gas zur Dekontaminierung ausreichen. Hast du das gesehen? Hab schon wieder draufgeschossen, der hat gar nicht reagiert. Genau. Ah, ich brenn schon wieder, ey. Wo bist du denn? Ah, rattert's. Immer Schalter drücken. Das Dekontaminierungsprotokoll kann vom Labor über Ihnen initiiert werden. Wenn Sie nach dem Auslösen dort bleiben, sollten Sie sicher sein. Oberster Stock, Sie können es nicht verfehlen. Es ist mitten im Labor. Hast du mal diese Videos gesehen? Es gibt doch diese, bei, sag schnell, Belobigung und so weiter, dieses Bildmaterial. Musst dir mal dieses Video zu den Outcasts angucken, das ist geil gemacht. So, die, was da zusammen, was finden. Gehn mer gleich rüber da. Rein und net schießen. Ach so, ja. Stimmt, besser ist. Das könnte man wohl sauber nennen. Warum stackselt der? Er läuft immer noch. Ich seh nix mehr. Mini. Sie sollten auf der anderen Seite der Baustelle des Westflügels Zugang zur Leichenhalle haben. Wurden die Leichen nicht richtig entsorgt, könnte es wieder zu einem Ausbruch kommen. Ich hab eigentlich die ganzen Videos, was du da so sammeln kannst, noch gar keins angeschaut, ehrlich gesagt. Nee, ich auch nicht. Aber da könnt ma eigentlich tatsächlich ein Video machen, das mal zusammenschneiden. Mit den einen oder anderen vielleicht, dass das so direkt da, die Sequenzen halt zusammenfünffelst, weißt du, wie ich mein? Ja, das von den Outcasts ist echt heftig, also das ist schon. Mal gucken. Verteilt euch und sucht sie. Sie könnten überall sein. Ich weiß gar nicht, warum. Ich hab das irgendwo letztens, hab ich das beim Snitch hab ich das irgendwie gefunden. Aha. Aber das hatte ich schon. Und dann hatte ich aber Cooldown und denk ich mir, ach, machst das mal an. Oh, das war schon ganz schön heftig. Ich muss sagen, ich hab noch so a, wie heißt das, so ein Hologrammteil da. Wie heißen die Dinger? Da gibt's ja so Teile, die wo da stehen, wo du aktivieren musst, so, da siehst du dann ein Hologramm, was passiert ist. Da geht mir tatsächlich immer noch eins ab, ich weiß nicht, wo das ist. Ach, diese Echo-Dinger meinst du? Ah, Echo, genau. Echo heißt's. Komisch. Ja, ich sammel die Sachen auch nicht. Nicht wirklich. Also proaktiv. Wenn ich sie finde, finde ich sie. Wenn nicht, dann ist mir das doch nicht Wumpe. Ja, aber man, weißt, ich spiel's jetzt schon so lang, da müsst ma irgendwann einmal drüber fallen. Entweder ist das im Kinley College oder so, da war ich tatsächlich erst einmal oder so. Ja, wir haben's, da gibt's ja einen versteckten Lootraum im Kinley College. Das Problem ist, dass ich weiß, wie's geht, aber ich bin zu langsam, ich komm da einfach nicht durch. Ja, ja, das ist das Problem, ne? Du hast ja keine Zeit. Emmeline ist die Anführerin der Outcasts. Ich muss jetzt ein bissel mein Modifier da einschalten, damit ich das auch voll kriege. Denk immer nicht dran, dass ich das Ding aktivieren muss. Ach so, eine Bitte. Ach so, ja, ja. Den Verblitzdingsteil. Erst fotografieren oder verblenden und dann töten. Blöd ist, ich muss da immer so nah ran. Weil das nicht allzu weit geht, das Ding. Ob, ja, doch vielleicht blöd. Wo lauft der denn hin? Da drüben, ah, da ist auch einer. Ich bin direkt rausgekommen, sag. Kommt da nicht auch zum Schluss ein Dicker? Nö. Hat sich da versteckt. Schauen Sie sich nach Daten für Kelso um. Daten Kelso, ja. Datentransfer initialisiert. Das. Kommen jetzt da irgendwo raus, oder? Nee, nee, die kommen von da. Man kann sich auch direkt vor die Tür stellen, aber. Ja, das sollten se eigentlich ändern. Wenn se eh schon e KI haben, dann sollten se es immer woanders spawnen lassen, weißt? Dass man sich net drauf einstellen kann. Meinetwegen ja von hinten, von vorne, von der ganzen Seite. Aber wenn se immer vom gleichen Loch raus starten, das ist relativ einfach dann. Ja, ja. Aber das war's jetzt schon wieder, oder? Jo. Alles brennt, aber nix ist verkohlt. Ja, das passt. Genau. Oh, ich glaub, unter den Tisch eine. Datentransfer abgeschlossen. Jo. Sie können jetzt da raus. Das Labor und die Proben sind vernichtet und es gibt nicht mehr viel, was die Outcasts von dort aus anrichten könnten. Danke, dass Sie mir die Daten gebracht haben. Gegner im Anmarsch. Gegner im Anmarsch. Also die Mission, die dauert auch ewig da irgendwie. Ja, es geht eigentlich. Was? Wo schreit denn der? Da ist er. Nee. Wo ist denn der? Ich wieder mit dem System da ist. Hä? Au! Lebensfunktionen kritisch. So. Is noch beinahe platt gemacht. Lach net so bleed. Er lacht doch so bleed, echt wahr. Ah. Da noch einer. Jetzt aber, oder? Haben wir einen übersehen? Ah, das Ding musst du einsammeln, oder? Ach so, nee, da, irgendwo schießt hier doch. Aua, ach da. Das ist so ein Sack. Da ist er. Hätt ich nur beinahe platt gemacht, da, ey. Ja, ja. Deswegen, mit Snipern ist bei mir nicht. El Blindo hoch 10. Ja. Bei mir, also effektiv geht auch nur ein Sniper und der ist dann so gebaut, dass es wurscht ist. Da musst nur einen treffen und dann ist wurscht, wo du hinschießt. Also, Hauptsach du triffst. Mit dem geht's dann schon, aber mit einem direkten Sniper-Build, ich hab jetzt erst eins gebaut, aber ein Video nauf. Wenn du das kannst, ist das Build gut, aber ich muss echt üben. Ich hab für das Video ganz schön lang gebraucht, weil ich einfach nicht der Sniper-Mensch bin. Weil ich da, bis das dann passt, dass er jeden oder jeder Schuss dann den Kopf trifft, oder ich hab's zwar ein bissel so gebaut, dass man nicht unbedingt den Kopf treffen muss, weil es einfach so auch einen Schaden macht, also vom Crit-Schaden her. Aber natürlich ist dann, wenn du das alles auf Kopfschussschaden umrollst, ist das Build dann viel, viel stärker, ne? Aber es hilft mir nix, wenn ich den Kopf nicht triff. Ja, ich hab fürs Wiederbelebt hatten wir irgendwann mal so aus dieser 1886 so ein Gewehrbuild gebaut. Ja, genau, solches hab ich auch. Und dann mit Entschlossen drauf. Aber du musst halt auch einen tatsächlich erstmal treffen, damit du den Buff hast. Ist es. In der Gruppe ist es dann schwer, aber ansonsten funktioniert das, ne? Aber rein nur Kopf treffen, ja, das wird sehr eng. Da bin ich auch total zu blind. Aktivitäten im Weißen Haus, fünf Stück. Ja. So, und da haben wir nicht. Aber ich verabschiede mich. Jo. 11 Uhr. Was machen. Ja, ich sollte auch. Hat viel Spaß gemacht. Ja, gern. Machen wir mal wieder, aber ich bin halt immer nur in der Nacht online. Jetzt hab ich Urlaub, ist eher die Ausnahme, dass ich jetzt da bin, ne? Ja, alles gut. So, Vogel. Ja, gut, dann. Ja, dann dir noch viel Spaß und dann bis nächstes Mal. Genau. Dankeschön fürs Mitspielen. Ah! Kaum is er weg, haut's mich schon uff d' Schnaunze. Do han awwer en Haufen, hey. Ja, was denn sonst? So was. Sich nähernde Feinde erkannt. Aha, wo kommen se denn? Wo sind sie? Hallo? Hallo. So, do Lazi. Muss ich schauen, dass ich die Reise do, das Dingens noch voll krieg. Ah, wie schön. 11:02 Uhr. Oh je. Schießt ihr? Kann ich Ihnen für meine Rettung danken? Eintreffende Verstärkungsanforderung. Oh. Das ist unsere Kuckuck, war fertig. So, jetzt muss ich do mal was schauen. Projects, was hammer denn do noch? Hammer noch. Und Tracking, ja. So noch. Drei, vier. Die waren doch, do is noch was. Geht ma das aa durch? Der Christkindlesmarkt. Is nie falsch. Holiday Market, Clothes and Accessoires. Und eine Orangenflasche. Orangensaft. Eieiei. Do wieder dumm rum. Geschenk? Ah, das kann ich nimmer nemme. Egal, hab ich schon. Registriere zusätzliche Feindkontakte. Mist, ich seh nichts. Zugangsschlüssel entdeckt. Er ist tot. So, wo liegt jetzt das Ding? Da ist es. Dann haben wir jetzt da noch eins. Den da noch. Propaganda-Dingens. Kommen jetzt da nah genug hin? Wir wissen, dass ihr zuhört. Langsam solltet ihr euch den True Sons anschließen. Schwört uns noch heute die Treue, dann nehmen wir euch mit offenen Armen auf. Morgen sind wir vielleicht nicht mehr so großzügig. Jo, hat funktioniert. Die True Sons kommen euch holen. Vielleicht schon heute, vielleicht erst morgen. Auf jeden Fall ist es an der Zeit, sich zu entscheiden. Tretet uns bei oder spürt die Konsequenzen. Zugangsschlüssel entdeckt. Vorgang angehalten. Manuelle Kontrolle erforderlich. So. Das hier gilt der Division. Wir wissen, dass ihr zuhört. Langsam solltet ihr euch den True Sons anschließen. Schwört uns noch heute die Treue. Vorgang fortgesetzt. So, nochmal einer. Legen wir los! Voll! Nicht so schwierig. Kommen jetzt die bitte alle her. Gar nicht dazu, oder? Oh, was deppert. Also, der beste Grund, ins Schloss zu ziehen, ist nicht das Essen. Obwohl Marys Fischtacos zum Sterben sind. Der beste Grund, Fischtacos. So, was haben wir da noch? Den da. Alle haben irgendeine ekelhafte Scheiße überlebt. Und wisst ihr, wie sie auf diese ganze abgefuckte Situation reagiert haben? Mit Güte. Wie verdammt cool ist das denn bitte? Angesichts unaussprechlichen Bösen und sicherem Tod hat sich diese Gruppe Chaosdämonen entschlossen, ihr ganzes Trauma auf Cool, wenn man in das Ding einsteigen kann und ein bissel Runden fliegen oder so. Wie im Breakpoint. War schon cool. Sollten sie im Dreier einführen. Brauchst eine riesige Open World und dann kannst du mit dem Hubschrauber einsteigen und rundum geiern. Wär schon nicht schlecht. Bestimmt auch machbar, tät ich mal sagen. Wer ist da draußen? Geh nicht zu weit. Eieiei. Hat's mich zerlegt. Wo ist der? Hör doch auf. So. Sich nähernde Feinde erkannt. Wo denn? Ah, da. Und jetzt? Boah! Und das für ein Ding, Alter. Es hat nicht so funktioniert, wie ich wollt. Keine Sicht auf den Feind. Du bist. Wo ist er? Ja, der Schlüssel. Zugangsdaten, nee, Schlüssel entdeckt. Zugangsschlüssel. So. Jetzt noch eine. Steckt sie wieder. Was haben wir da noch Schönes da? So, das da. Moin, ja, Ron. Moin. Kurt, alles gut? Ja, klar. Ich hab vorhin bei dir mal kurz reingeschaut. Ich hab vorhin schon gesehen, ja. Ja. So, bei mir ist schon wieder ausklingender Ast, weil ich dann wieder weg bin, bis um, naja, bis um halb ungefähr bin ich noch da. Okay, ja, ich gehe jetzt schon. Und noch fleißig am Raid laufen, ja? Ja, ja, klar. Finden sich immer wieder noch Leute, gell? Das glaubst du gar nicht. Es hört nicht auf. Ja, bei uns, wir sind ja fast immer dieselben Leute, die laufen. Ja, gestern sind auch wieder Speedrunner da gewesen. Wir sind ja selbst mittlerweile so schnell. Und, ja. Aber es hat, halt, ja. Wer Lust hat, dann gibt's so viele Leute, wie gesagt, die kommen auf den Server, tragen sich ein und kommen nicht mal rein zum Spielen oder sonst was. Ja, das soll halt nicht sein, ne? Ja, da ist einer jetzt, der Klembo, vor 6 Tagen, ich hab noch mal eine extra Einladung für den Chat. Die kommen nicht mal ins Discord. Ein Chris, OP 1987, trägt sich ein, da hab ich ihn angeschrieben, ich hab mich mal kurz mit ihm unterhalten, also geschrieben. Ja, er kommt nicht, er spielt auf Internet. Sag ich, ja, warum kommt ihr dann hier dann erst auf den Server? Versteh ich einfach nicht. Also, ja, wenn ich doch auf dem Server mich registriere, will ich doch da gucken, was ich da Kontakte knüpfe, was ich mit den Leuten zusammenspielen kann. Wie gesagt, ich könnt mich vor Leuten nicht retten. Ich hab hier über 700 Leute auf dem Server. Und da sind bestimmt 150, 200, die noch nie hier gespielt haben. Auf dem Server. Ja, ja, es kann schon sein, weil das ist fast so, ja, deine ist ja eigentlich kein Community-Server, ne? Das heißt, sollten eigentlich nur Leute da sein, die wo den Server benutzen, weil sie spielen wollen. Und da ist halt der Knackpunkt bei der Geschichte, wenn ich das bei mir im Kanal drin hab. Einkaufen, Sniper. Ja, Respekt. Dann kommen die Leute einfach auch nur, weil sie mitlesen wollen oder was weiß ich was, ne? Die wissen ja das nicht. Also, es ist schwierig. Ich schreib ja jeden separat an. Jeden Einzelnen hab ich angeschrieben. Ja, ja, das ist aber auch, das ist ja bei mir das Gleiche. Schau, ich bin jetzt beim GLV-Server drauf, weil die einfach die Zeiten haben, wo ich spielen kann. Ja? Und das Problem ist halt, dass mein Server, Feldwolzen, der stirbt, weil einfach zu wenig Aktivität ist. Das ist zwar Community-Server, ne? Ja, aber der ist tot. Ja, der ist tot, genau. Weil einfach, da laufen natürlich auch die Leute dann weg, ne? Aber das Blöde ist halt auch, die, wo da weggehen, die folgen mir dann auch nicht mehr auf YouTube. Aber ich hab an jeden Einzelnen angeschrieben, dass ich den Community-Server gewechselt hab, eben zu GLV, weil eben wegen meine Online-Zeiten. Drum hab ich ja meinen eigenen Clan aufgegeben, weil da hat's ja auch Hickhack gegeben, ich kann mich halt nicht einfach drum kümmern, so, weil ich einfach die Zeit nicht hab, ne? Und richtig, privat geht immer vor. Genau. Und das war eigentlich mein Problem von Haus aus immer, ne? Die Zeit. Und jetzt hat, ja, irgendwie welche, die lesen das nicht oder keine Ahnung. Es liegt in der heutigen Zeit begraben. Das Versprechen soll nix mehr und ja, weiß auch nicht. Da bin ich wahrscheinlich schon zu alt für den Schmarrn, dass ich das kapier. Aber ich seh's an den Lehrbuben, was bei uns dabei sind, ein Handschlag zählt gar nix mehr. Wenn's nix schriftlich hast, dann kannst du dich gleich am Arsch lecken, so ungefähr. Ja, ja. Und so ist halt im Internet auch. Du bist anonym, du hast einen Nicknamen, kein Schwanz kennt dich. Richtig, und so leben sie das aus. Da kann ich das Maul aufreißen, kann jeden, was weiß ich, blöd daherreden oder. Der hat sich hier auch ein bisschen daneben benommen und hat sich an nichts gehalten, ist in die Gruppe reingesprungen von den Leuten. Und jeder hat sich beklagt. Wir laufen alle nach links ran und der ist aus Prinzip dann nach rechts gelaufen. Moin, Brocken. Schadensbild, kam er mit dem Techniker an. Da macht er auch genug Schade. Und dann wollte er dich erzählen, was du für eine Flasche bist. Mit dem Bild kann man doch nicht richtig spielen. Was du da hast. Ja, das, weißt, genau deswegen nehme ich mir um das nicht an. Die Leute sollen meine Videos schauen, sollen das Zeug nachbauen. Aber dass ich mit einem jetzt da diskutieren anfange, was besser und was schlechter ist, wenn's nicht um den Raid geht, dann ist mir das völlig schnurzpiepegal. Ich mache jetzt da wegen Spaß und nicht, weil ich jetzt der Beste, der Größte, der Schlauste oder was weiß ich bin. Ich mach das Zeug einfach just for fun, was mir gefällt, da mache ich halt dann ein Video draus, ja. Und es gibt genug Leute, wie man sieht, denen, wo das auch gefällt. Sprich, weil es einer gefällt, wie ich es mache oder was auch immer, ja. Aber ja, das war so viele Leute bei dir weggegangen sind schon wieder. Ja, mei, es ist halt so. Es Kommen und Gehen, das ist halt so. Aber ich muss ganz ehrlich sagen, der Charles, ja, Österreicher seiner Seiten, hat ehrlich gesagt ein saugeiles Video rausgebracht. Das sollte man sich tatsächlich anschauen. Das ist jetzt zwar Schleichwerbung, Aber scheißegal, der hat echt e gutes Video nausbracht, wie der Hase läuft. Er hat eigentlich zwo draußen. Ich weiß net, die meisten werden das wahrscheinlich eh schon gesehen haben. Aber da geht's genau um das, wie sich die Leut aufführen, dass du sagst, Alter, das gibt's gar net. Ja, oder dass einfach die Schuld liegt, wie Charles Xavier ach die Leut aus dem Clan fort. Ja, das weiß ich net. Das ist mir persönlich ja völlig egal, wo die hingehen. Ja, das spielt, ja. Aber ich hab Anfrage von den Leuten, die da im Clan waren. Ja, warum auch immer. Weißt, ich mag keinen schlecht machen. Jeder soll da hingehen, wo er lustig ist. Das ist ein Spiel und keine Verpflichtung zu irgendwas. So seh ich das. Ja. Aber es sind halt, ja, viele unterwegs, wo man net weiß, warum dass das machen. Ja. Ganz einfach. So, jetzt muss ich da ein bissel was zlegen. Und für mich wär's das eh schon langsam gewesen, weil ich muss jetzt da meine Tochter wieder mal holen. Ja, was ist? In der Schule? Eine ist im Kindergarten, die andere ist in der Schule. Ja. Wenn du Kindergarten holen musst, ist sie ja dann krank. Die arme Lies. Ah, die sind nur einen halben Tag im Kindergarten, nicht den ganzen Tag. Also die geht bis, boah, eigentlich bis um halb 2 kann ich's maximal drin lassen, aber ich hol es aber ein bissel auf Mittag, dass ich's daheim hinlegen kann und die komplett durch. Ja, die schlafen ja bei uns in der Kita auch. Ja, nein, in der Kita, wo sie ist, ist net die Möglichkeit. Da ist um 2 dicht, aber in der letzten, wo ich die Große gehabt hab, ist auch gegangen, aber die schlafen da net. Der unsichtbare Mann und ich hab's zerlegt. Mann, bin ich. Ach, hab wieder falsche Tasten gedrückt. Die war jetzt nicht schlecht gewesen, weil die hab ich nicht zu häufig. So, jetzt bin ich durch. Und ich mach Feierabend. Was ist so ein Community-Server? Was? Muss ich da was umstellen dafür? Ja, du hast in den Einstellungen oben. Oh, leck, warte mal, ich schau mal bei dir. Du musst einstellen beim, ja, das kann ich nicht einschauen. Egal, bei den Einstellungen, da gibt's einen Reiter, da hast als Community Server, weil dann können dich die Leute praktisch über Google oder was suchen und dann kriegen sie auch den Link und Zugang dazu. Also da muss nicht der Link sozusagen gepostet werden irgendwo, sondern die können dich praktisch dann auch finden. Und das ist der Unterschied. Und Community heißt halt, dass Leute sich zusammenschließen, aber nicht zwingend im Clan dabei sind. Das muss da bewusst sein. Und Community heißt auch, du kannst nicht unbedingt an jeden, weil er jetzt einen falschen Furz lässt, rausschmeißen. Also, würde ich mir gut überlegen, ob ich das aktiviere. Würde ich jetzt an deiner Stelle tatsächlich net machen, weil die Leute, was drauf sind, die sind gut, sind einfach Leute drauf, die wo schon lange zusammenhalten. Und wenn du das jetzt als Community aktivierst und schmeißt zwei, drei raus, das redet sich rundum wie Sau, da kriegst du einen schlechten Ruf. Das würde ich jetzt nicht machen. Also so hast du immer gesagt, kannst sagen, ist Clan-Server, ist für uns da, wenn du nicht mitmachst, kann ich dich rauskicken. Das ist alles gut, weißt? Aber ich würd's jetzt nicht machen. Ja, nee, ich schmeiß ja nur die Leute raus, die sich nicht benehmen. Ja, gut. Die die Leute anpöbeln, die hier rumflädigen oder rumrülpsen oder sonst was, die Typen schmeiß ich alle raus. Ja, ja. Hier ist kein Schweinestall, hier wird sich benommen. Hier wird anständig miteinander umgegangen. Ja, so Wer sich nicht dran hält, der geht. Sowas sollte man halt nicht in die Regeln reinschreiben müssen, sowas sollte eigentlich ja selbstverständlich sein, ist aber bei den meisten nicht. Ja, manchmal nicht, na, das ist schon komisch. Ja. Was? Wer schreibt mir? Musik. Ja, ich hab ein neues Lied rausgebracht. Jetzt muss ich mal schauen, weil das hab ich gestern, wo hat denn jetzt der geschrieben? Ja, das hasse ich auch wie die Pest, wenn das dann immer dann Jetzt hab ich's grad aufblinken sehen, jetzt weiß ich aber nicht, auf was für einen Server das ich geschrieben hab. Wahrscheinlich beim Desano. Mal gucken. Oder? Nee. Gut. Auch Ron, nicht. Ich muss weg. Ja, mach's gut. Freilich. Und tschüss. Ich wünsch dir was. Servus, pfiat di. Ciao. Bis zum nächsten Mal. So. Ich weiß nicht, also mehr Musik, ja, freilich, hab ich schon auf Lager. Ich mach nicht so viel Sachen, aber das war ein Teil, das ist mir halt am Herzen gelegen. Ich kann's auch gern nochmal abspulen. Ich hab das im Stream schon mal abgespult heut. So als Abschluss wär's vielleicht dann gar nicht so verkehrt. Ja, wie gesagt, Manche Themen gehen mir tierisch auf die Nerven. Und da hab ich einfach ein Lied verfasst. Also viele Sachen einfach nicht braucht in der heutigen Zeit, so finde ich das. Warum ist da Ausruf jetzt? Ah. Was ist das da? Hackerwelle, noch 3 Tage. Achso, da kriegt man mehr Zeug. Ja, auch auf die Gefahr hin, dass jetzt viele den Stream verlassen. Ich hör jetzt dann eh auf. Aber ich spiel jetzt das Lied nochmal ab. Vielleicht ist einer oder andere dabei, dem was gefällt. Ich hab's frei zur Verfügung gestellt, das mal bei Suno, und hab's auch über die gleiche gemacht. Text und, ja, Text und Gesang ist von mir. Die Straßen voll Menschen. Also nicht, ich hab nicht gesungen, aber ich hab's halt generiert. Ellbogen ausgefahren, lass mich durch, das muss so sein. Blinde Augen fürs Leid, taube Ohren fürs Schreien. Im Kampf jeder gegen jeden, statt zusammen zu sein. Wir rennen blind ins Verderben, sehen nicht den Abgrund vor uns liegen. Gefangen im Schatten der Gier, betäubt vom täglichen Kriegen. Wenn wir so weitermachen, führt uns der Weg nur noch tiefer hinein. Höchste Zeit umzudrehen, Menschheit, wach endlich auf und sieh ein. In den Flimmerkisten laufen die Wahrheiten von gestern. Ah ja, beim Clanhändler gibt's 12er Mods, falls noch einer nicht gewusst hat. Elite-Schutz-Mods. Oder spricht die Glotze aus dir? Deine Meinung gesteuert, dein Zorn ein Produkt von Propaganda und Gier. Sie zünden Kriege im Namen des Rechts, doch es geht um Profit und Macht. Brüder gegen Brüder geschickt und die Welt in Flammen entfacht. Vom Gold und vom Öl triefen die Hände der selbsternannten Herren dieser Erde, während unten die Völker verbluten, all das Elend, das keiner mehr bemerke. Wir rennen blind ins Verderben, sehen nicht den Abgrund vor uns liegen, gefangen im Schatten der Gier, betäubt vom täglichen Kriegen. Wann werden wir begreifen, so geht die Zukunft in Flammen auf. Höchste Zeit umzudenken, zeig Respekt und halt die Hoffnung im Lauf. Wir rennen blind ins Verderben, sehen nicht den Abgrund vor uns liegen, gefangen im Schatten der Gier, betäubt vom täglichen Kriegen. Wann werden wir begreifen, so geht die Zukunft in Flammen auf. Höchste Zeit umzudenken, zeig Respekt und halt die Hoffnung im Lauf. Reich mir die Hand, lass uns Brücken bauen statt Mauern errichten. Jeder Mensch hat das Recht, seinen Weg zu gehen und andere zu sichten. Andere Kulturen verstehen, ohne sie gleich zu verbiegen oder zu brechen. Im Miteinander der Unterschiede liegt unsere Stärke. Lass uns endlich aufwachen und echte Menschlichkeit wecken. Die Straßen voll Menschen. Jo. So, das war's dann wieder für mich. Wenn euch das Liedl gefallen hat, es gibt's auch bei mir auf dem Kanal im Mitgliederbereich tatsächlich zum Runterladen. Es soll ein bissel nachdenklich machen und das ist halt das, was mir gestern tatsächlich auf die Nacht durch den Kopf gegangen ist. Hat jetzt mit Division tatsächlich nicht viel zu tun. Aber wennst so in die Glotze reinschaust, Alter, da machst echt, ja, Katastrophe. Also in dem Sinne, halt's die Ohren steif, macht's euer Job, haut's nei. Man sieht sich dann beim nächsten Mal. Ich wünsch euch was, pfiat euch.